lo Olo wala faile tele o aso Tingale mativa malele tango lima Ayatia e alo ainga Mama tele lau ba ai Se manuia tema wa mai Now male alofa Ya awane yo wola polonga Tina ua sili lo la lelei Fungala au oe fai mo usei Sili lo tau nai lo penina Betau na ta ele a whanina Ole pese fau oe olo uanganga Besau malu e wha ama whana whana A whai ai te te ata ua Ile whina ngalo ole atua E sili alo taua E ofo le loto I lau tau singa Mai le matua e o oilelo na iwa O manu I nei ua sapi yangi Mama ona oe se whaafetani Talusia ia umi Aso olo soi fua Mafuta ile tama Whaafetai mo lau tautua Tina ua sili lo la lelei Fungala au oe whai mo usei E sili lo tau nai lo penina E tau ngata ele a whanina Ole pese fau oe olo uanganga E sau malu e wha ama whana whana A whai ai te te ata ua Ile whina ngalo ole atua E sili alo taua E hui ina lasi leo langa nei Ai le mawhai ona sui ai lo la lelei Fungala au oe whai mo usei E sili lo tau nai lo penina E tau ngata ele a whanina Ole pese fau oe olo uanganga E sau malu e wha ama whana whana A whai ai te te ata ua Ile whina ngalo ole atua E sili alo taua Fungala au oe whai mo usei E sili lo tau nai lo penina E tau ngata ele a whanina Ole pese fau oe olo uanganga E sau malu e wha ama whana whana A whai ai te te ata ua Ile whina ngalo ole atua E sili alo taua
mai vatolu. Ole Champion Gula One Chile Radio Samoa le was full weave malafa bidu to tanya ia le se fulu malua le ringa Aoauli ia fa malu le utava into fafo wa matafo ina fenga so ia o tau lolo mi foi e malambalo si le angi o savili la stofi le ringa so van wala basino me lua fe luali mai fe fila nganga fa tala bantu Samoa ila mai mo malo fa fo anga le riva ngola Aoauli la stofi ja, ik tato idee New Zealand, maar als het daar helemaal televisie te doen. Ja, ole fefine, ole Zulu in Amerika, Alaska, Canada, Hawaii, Amerika, Samoa, maar is hier te doen lang. Ole Siloa ook. Maar los is voor me weer maar dan je ma van Thailand toe, te Melo toe zo voor. Wa afvallen die ja zo. Ilona lof malona. Lei. Afei we se va henga o tau fa le ton wai lang sa valinga le stofio of sili. E jij se me ma fai ona faia. E te alof ai le poloka yo au fuafuanga. Ile ne ya so anto ma poloka me mai au na fa anta tia. O le sina va henga tawa. E te tango na tanto manga fanga fa yai. Elena o le tasi se awala. E fa tino ai se fa moe. Ja, man tu foi le tanto manga na foi le. E sui ia whainga ai tō mau le wha vai. Sui whainga ai tō mau le wha vai. Ia, wha malo antu ia wauna pa ia le tua o lo o tau suina li pawai o le ola, so se whanta whaita ranga lava tono riu sila maa turu mau. Ma lo le te tano, ma lo fo ile o no sai. E langa te leo te mama te dama tuapa anga maa sani le radio Samoa. Ma le pola kalambe la Aoauli ma Fofogamua. Ia o ama i o tole di vai ngo la o. Wai nu tanto whala. Ia lele oi nai lo monta po lo la wa leva ngai manga o ia ruese a nga la vai di mai. Pa wan me fai. Lo wan wai ko le pok. Fa ka kang ye la ke le fo. Yang e kang lo le fa io e kali vo le yang la me lo le mal poco malo lo por poco wai. Ja, my fa me. Oh, okay, chakcha. Yeah, okay. It's 1 o'clock. All right. Yeah. Yeah, is me is calm. Yeah. Ja, ta wat toe jy la. Tom na fa le la weer tien toe. Emma voor vangol die stof. Wan live van tom na fafo man ma fa. Ja, nga fa lo le jy vai. O ye la opin. Ile kar kasin ngi na hut. Ele leila. O ko me ngang. Ja, o ko me ngang. La wala kunganga. Kwa shawa farkai. El malo silo du. E kangar ko mumu ai sar faki. E kangar ko mumu ai sar faki. E se uso ya pol. E fenga luenga le au, fenga luenga le po. Ba ya lo pati falanico. E fenga luenga me maligno le mancha. Sua u amerika ya o le po. Moe farka vale. Ya la e faki. Ma fu sia. E mafua o ngā ore whaki kilo vola au whai ele ainga la. Ia e renga kailea. Ia o se uso ia pen. Ba antu le swafa tūwewhi. Ioi, o le whewhe ele ainga o melina. Lea lenga usu le manu rui kare skeki. E le popole la ia isi o ka mai a sula manai. Ia langa voi o laua. Whaire kala voi lele. Kaile lofa. Kaile anga lele. Ei, ia gau mangui. Koe o mai revas fo. Esa kala de siro maku o le mega fa ya kuye o le mega fa kuye o ko o le vave o mai dano ka mai ki ya o le vave for nga ma ku ko o nga so swangi de ko inga ma lo maku ele quiero ku pulanga le ke mi ko ale mala malamba me ko kianga o ko le sa fa ya sola yo e kulia ko o pese la fa pese ai e sa me uso ele lo pese o le me ta wala ole mentau ole na ua matutu ole whanau ia whai ua whai ainga ia ko ue hoi whai le lano lang se I tofo I ele mo le meo le tamititi
I le whainga tā o leo langa lea kauki ngā I o lua ta mātua. Awai, whai e sa o ko mumua le sa o kam whaksol. O hamber ko whati, melenga, kero, o le mako whati. Mako ai saangi ka maiki ngā maku ye. Ngā o singa I kūla, kui e kere halo whai grandchildren. Ai wha sanga mai loe kia, whamai. Vai, o mako whela o whanga. O whea kui, aua, aua lava, nge ioi au kaf. Ai se vai lan mere ukupu. Yanga, na ua whai ai ngā laiki. Ngā raka I lusu mong kupu kau sanga la ua whai lai. Whak, ai fia au kau sanga ai, ai mau paololo. Ma I o le mea ranga, I reka ua ku. E sa o le kala fwoi e makua le pusi maranga whela. O me ko kia sa o kei ia sola. Ia ai longa o koe work I le vai kemiringi. Langa o sao le teknolosi wha nei o na po o lewa whaongaina I tātou uma. O le maari e o nei meo teknolosi. Pe ngele inkangiki. E pole upenga te wha I langi le kako kio I yaso uma kaimiu. Fefe ia kako. Po whamai kako kala. Wale ilo aku po mea vai ngalewhai. Ka fio nai. Ka māseng ia ilo o langar ngamia. Ngai alu yukar ba manga ya so la ma fai meng ya ke fun. Ara vai ke mi sone. Nga ka moku ala ole ona kor ka ma fai kiu. Ya uida. Ya ngai sa ole oi. Fai ona ya lui lau selen. Sa ole ya oi. Fai ele o alu sa kupe. Ya nga pa wana me fai. Nga ole on sai. On sai. Ya ma lava pa le pe. Ma tu wala tala le no fai tu ile o le na. Ya. Ila mta ambule santu like mai. Is a tasio aonga. Aonga le o mamau tu lava mai le tantu ofisa. Rowan Dale School I Manurewa. Le santang mafaisa tangata. E ave fa malo si yaisa tamaditi. E valu tau sanga le matua. O sa valiantu mo le taimi mua mai le fale aonga. Anga I le lantu fale. O le taimi mua lea ua I yoia I ona matua. Le leiantali sa vali mai o ila o le ama le kukua ko fo I lunga o le awala e fa tali o nawa e tama matua o le lawa tali mai le ai ngai le tulanga fo e pe ona sa fai ma le fa mtulanga o ila to yana tutu wai nai le melen tupu le melen tom fa tanga tai ave fa malu si ale tamatiti le na so soni yai mai sa fa pelea ona au mai le wha matalanga. Sa ufui na tole tangata le ntam whai a malo si ele tamtiti. Ia ni lole. I wha fōle lanto wao. Se wa i ele me wha apele inga kamiki. Wha apele le lole. Ia u te le mai lopo ani mafu whangola dan tangata ai kālo sia. Ia waweo na maua se I whai i se fuafuang. E au aina I toi whai ala na mio lea. Wa mele wha matalanga le angol tamtiti. O sa wali ese mai. Whamaila na tala, sa tangma whaile ta malo e ulo na lima, sa muli mai o na tua. Ma sa whapea lea o na tangolo le tamititi, lia ilo na lima, o lea na bambulu wai, ma luloa I le ato. O manatua te mia whaielu tūlinga manatua ina malelo matuma. Ngā le fia mau, kama voi lele o laua kū marasandu lima. O laua kū malela au polfu spa, ulai mau loka lima. Nganga fia mau au singa mamuluka ilo ele wingi sawa voi lele ol pedeki pe mawana ka o te ilo fa pena o lela na fa pe mai lo mal leafo mai o nisi matua sa tau wala au tu le tingil de ma sa fa pe atu po ia o le tama le ula le nga fia nga yo nga le anafi ma wala want to le tamalo pe o ia o le tama ai fa mai la na tala ia mai o le tala le tamititi, whamai. O i le ai le so ka male. Mahalu I le atoa. Ia, wabai o tutonu o vai se kone. Lena tupu ai le whaanawele le aso nafi. Ai o le mele whaafitaia. Ona, o le toa o le loto le tamititi le mawhai. O nālu ese. O whaamtalanga o lo ta ua mai ai. O fōlinga o le tangata le na whaial ngai o inga lea. Whamai o se tangata Polenisia. Masalo I le vao le lima sfuluanga I le ono sfulu tausanga le matua. Soli. A whio e whaafonga me le ngiva hengo le au. Kua ia ufia shauta iawe. Ioi. Kua ia ufia shauta lau sunga renga whaia le mele. Ia, sa whaialo na jacket. Whai le jacket fo ile le
e pia langu ami ia male of waila nu liuli ma sa fa pia leo na vavele alu ese stavale pai ile aso na nafi ia pia no fa tu stemi o sola o le timi mua le ua toa ile lo tol tamtiti ma fa pia tu yona matua o le la usavali ya kule fani awala lava ke lua fa lava mai e lunga o le awala o tal wanto won what sa al fale ai viele no fo le tu e wi o le na maule ula le limo le tamtiti ai sa ma fa yona mamulu ma fe so swani ye tanganta sa yaila onga ile temilen tu waila onga ai fe pe ana fa pe o mel temile o lea e tau sa idia tano fai manu e se ta tu tala e tala no ma yele so na fia o maile so vi yele lo fo le tu o ma fa yo na mulu ma fa sawina ia le fo i tamtiti o le na mai tawina le so na fila nga e tu yo balu o malo ia le mtanga luengo le fo e toi fa manantu ma fa pupula tili le fana ia le taua o le melea o le aua ne i fa longo ma fa masani ini tangata le masani ya yo la tu wala fa malo tu ile onga ile pula onga ma fa ya onga e lenga tu le o le fana wa onga e le simta pu faingo fie le mta pu le ai o le maua o le to e mawai ia ma fo fonga le ma aua ne yo tanto tanto wa yo o la tana le masani na faiso pe afa apea o le wa fa maise ainga wa le lava polonga ile pisa o ma le laula wa vale o stua ai saule official ma no fa mai la le me ko kere me ye se spitunu ke no no kala menga o le menga ka o le me o le fai unga fa valea go nga fai unga nga e tantau ile malo ma le tulafonu o nga fa ake a ense kanga kaya e fa tu pu le vevesi ma fa tu pu fa le velave i to tonu o so se pito nu o ni usila ai le fa pe o le o mai tangata ia ma fatia ma fa pe mai o ko e ka kaunko o isi ile fa valea nga ko nga me fa pina e fa pe nga fo ila la mata upule anaf yo o lana sa o le leile nga luenga le nga sa fa malu pui le fa na tono le onga uma na faile tala matua male antali le lek o le aso mo mua nei sa vali mai oe o le la fa tali mai a sesio ma ua le fa o le ama le fa ala ia atono ana fa pe fo tanto tamiti e ke manga avo oe e maua lo sa o lo tonga o ngo le wa valu o ka usanga wa savani leifa e ke fia la ala ko inga o ia ia lunga la o le tele pangale e lama pe le ti a polo i tanto fuanga maka ko por kalame o le melale ia tanto banga fangafa yo ia on sa ilo lo mari on sa ilo ko kulimoi ia wale ngalo ai kele nga male mfenga ela ai piki me fanga ai va tsaina fa sawina ai le no le pangwelnga e renga pangal mta upulen tu lai mai ile tamo fa yo se tashi ava malos ia se tamitichi ya onga o le fa meleta e iai fo ilisi nga yo inga fa pea sa tu lai mai i au ki lani sau tene fai mai yo sa onga ina titira o le onga wan fa ngoina o Curry Land School ile bitunu ulau titira le fo isa tamo fa ye se tamai tai i se ta vale e nante afe fa malo si se tamitichi pe tu sale o le afo le van ile tai ya o le la family tala sa li putia le o ile onga ma sa fa pe le ona nga i tulo ya ma malu le malo e siaki po le tulo ngoye o ke le mai lo ngi kanka le fa ya ngi ko nga mionga fa valvalea fa apeng po le ale me ale ngala ko fa ngi me pe wale ai ngi la ko nga wenga pe o le ai ni fa nau ia po e se la ngona wa mawai le ala e kaula malama i whana wa e whaiantu i whanau e le isa kari mai e skamakiki talo sia ia wawena mau e leo leo e i to inga tangata whapene ai a whai o ngai ki ai fuwa ringi vai aso a koa inga le lancha si konga o a whia ea o rea ea lua koe ma waku se lancha si konga ngai ki ngai inga iawe a talavantu ia no mane liki pao tau i lili unasa Sofia leo ta whawina tani yelu tuala fa ala efi pantea
tai a mosama lol soi fu manuia no matangi lelei o tala ua a pe pai nei o tama whanau a Samoa ua pai mo stay lauta alo wa malie o alo sa ili malo ua ilo ai o Samoa i o mao o tatunu e leilo e le papanua a o lauta alo se ua ilo ai taua i alo i paana tama ai le alo ilo uanga a le tapua ina o lo o tui mai le muli papanga Mama taoto sitoea ina Aole tina watutulu wale pisa Ia poli ulilo tino Ae malama o mata Tamasamoa Se ia tape totoa Mama taoto sitoea ina Aole tina watutulu wale pisa Ia poli ulilo tino Ai malama o mata Tamasamoa Se ia tape totoa
wali na le arisei le fantu o taulanga I Samoa ma le fantunga tama Samoa po le pese I le manu Samoa na tusi ma fantu ina le ai la I tango mo Felice Mikaele o le wa anto e luse fulu midute o le tala o le tulai tasi to pera mai le fionga ya le ulu ya li Aisha Hooch ma tanto tala I le ngana Samoa pe antala tulai tasi I le au le dei fa solo pe le tanto fa talofa ma le tanto fa tu lima I le dei va ngola bo ma lo tuai ya lave yao ya le fu e mafuta mai le dei va ngola so le tanto tu le ngana le tu sao mai Brisbane Australia ko lopa Rose aniseko ye lombe e mala ngale mafuta mai na I Melbourne Australia Jin Kwan before I tau lili unasa Sofia le ontomo to umale mafuta mai le dei va ngola wo le tautu fa wo le radio Samoa tasi lima Ivan tolu mo ina ni te wefa people ale me wale nga ka fa kope ko pe ka ma ku ko ina ba nga pes ai le ofengi ka no ngar man Samoa ya le ma de tu ale no tele do an tu ile am tanga le riva ya so ile fili ya le fionga ya le malu tu si pis ma fa ya onga fo o le manu Samoa ila na au tai to sfulu ma le lima o le sola o le ua o tau lima I nai ia le tala mai le World Rugby po le pulenga leo le lakapi la langi a toa e wha tau lea I le tamarasanga o le Pacific Nations Cup lua fe lua lima o lea e pe o na iaina I swinga light ma o le awa tanu wina lea mai lea so lus fulu ma le lua o kuso I le tausanga le dei se ia aulia lea so lua se fulu o le masina o se tema Ma tua I le mai ai o le tamarasanga o le ipola langi le tani mano I le tudungo furan. Le na wha lau ino ai, ia le suinga lea, e pei o na iai au wha au popo e lua, I to tonu o le tamarasanga a le Pacific Nations Cup. E o le alawa sa au ni atuai, mai o le tamarasanga I le tausanga nei, o le alawa I sa I li ai. Ia se awa no au nei, o le a iai tonu o le tamarasanga, mo le ipola langi. Whaatonu le Australia pe talibalo ai Australia e le tausanga e lua fe lua fitu. O nisi la ni o vaenga mo lo si la fia. O le sa ilinga champini o le Pacific Nations Cup I le tausanga nei. O le awhai I le taimi mo mua le sa ilinga champini I to tonu o Amerika. Ma o le awhai lea. I masalo ale o Denver o inai Salt Lake City I Utah Amerika. O nei ta longa I pe o na sauni o tia le ni tausanga. O le asa ili ai mawanoa po ai au la kapi. Mai au la kapi e ono le iei tono le tamusanga. O le a qualify. Mo le ipo la langi. I le tausanga e lua felo fitu. Ya, mai o mai a fo I o na filifilia lau fali. Ma I lan tau o le a wha tonu wina. I le tamusanga le Pacific Nations Cup. I le ni tausanga lua fe lua lima. E pila o na fili ai, ia au nei to tono le tamarasanga, mana tua, mo le whana iei tonu Samoa, Fiti, Tonga, mai Japani. Peitai, o lea ua toi wha popu iei ma au e lua, mai le Northern Hemisphere, e pila o na iei le aua Amerika, ma le au mai le tunu o Kanata, e ui lava, o la e tau fua seio, po la e tau wha tau le li Presidente o Amerika, ia Kanata. Ja, le mai o le tausanga te ni champagne ele au malo sia fiti. O le ta ua mai ele ta tuli poti. Ma o le afa apea lea ona ta tala malai. Ia le au malo sia fiti. I le ta longa I lo lantu malai. I suva. I le aso tolus fulu o le masina o au kuso. E lua pulu a vai ina ngi le tamu sanga nek pulu a o lo iai fiti Samoa matonga e pia ko ia ku I pulu ia pia se mele fie la wari ia ka ko sa ka nga mai le wari I le pulu pi e me fa ka alum ka ko e wile ia ka ko wo fa sapa ia fa penga pulu a fiti Samoa matonga o le pubi o lo iai ka nanta Japani ma Amerika. Ya, mai o le talonga mo mua na o le a whaia, I le aso lusu malua o le masino au kuso, le o le a whaia. E se ma le talonga a fiti, le tani manoa I le aso tolu se fudu. Ya, o le talonga mo le aftau I ka na tama Amerika.
e whaia le I Amerika le ta'alonga le da a solusu matolu o le a whitau iai lau manu Samoa ma le I ka le tahi mai tonga tali malo ai tonga matatua wala na me I mai ta'alonga ane manu Samoa I tutono New Zealand ma ave isi e tunu ona o loo whaanga solo le temi nei ia ngā luenga o le toi wha le leia o le malai ta'alo I le Abia Park e le o se whai unga lea na whaia e le uni laka pia Samoa le anga o la ia I le whala putonga a le malo o lo la tau lima ngā whatau lima ina ia le wawa ia leo tātou whala ta'alo I Samoa I le nei te wai pia mai ia po le hafu le mewa whai ila ngā luenga ia e le I o ngā luenga o lewa na fuafua le ala ua maua le teimi wha antino ai nā ngā luenga Tali malo le champini o le tausanga nei le ala aftau iei fiti matonga asto na ia so tolu sfulu o le masino au kuso ya ona ta alo ilea mai Japani ma kana tai whaiel ta alonga na Japani o le ta alonga o lo mo mia ele so soni le tatu tino e ese mai iai I le ta alonga mo mua le ta alonga mo mua le whaiel le test le manu Samoa e whaiel le ilea so sfulu manavan o le masina o Iulai e whaia le malai o Eden Park a mawalo wavdoa ia e mane e fola da se e o tu yei tapo ia le no whaiva o tātou o le awa le tātou tino ta alo ele manu Samoa ma le au malosi ma si I mai isi kontilani o le talonga le no fuafua e whai le malai o le Apia Park pi tai ia pe o no whai atu e le ma whai na whai stalonga o lai whaia ngā ruenga le timi le ring e ise mai lai le na ia le talonga whai tau lia ale manu Samoa ma le au malosi mai fiti le wa le van fa ilo antu la sono le masino sistema e fai ai le tantu talonga na I le malai ta alo I Rotorua o lona winga a fa pukura ka wana o tikere I kemiringi e o kwara kemiringa e renga ka e maua I ala o ticket maua malau lifi ia ko e maua ma le fale ke fa mau kuai ia onga e ko e fio mai e le lunga I pe a mai al talo a sono o le masina o sistema I le difo I tausanga ia mai o le sa ilinga champini o le si talonga I le aso ono la valeo se tementa alo I Amerika ma Japani e pe ono fea le temi wa sola ya o le sa ilinga champini e tali mahalo ai le antru o Amerika o semi-finals o le afa pia lea o na afa pia lea o na faya I Denver, Colorado I Amerika lona wing semi-final ma le final tali mahalo ai I Amerika Amaruia tom whainga le manu Samoa lona winga e whaia umata alonga nai lua e laki eila o tau lea lala I ina I Amerika wa le la mo le avdoa ia e te fio nei te mai mo ia mai e whiloa I le awana manu Samoa a o le me mua kaunga ko malo ia viti kakau ngā kako malo ia viti ona sawa tua ile ilunga e le nganta I le manu malo ai te tau ona tele ni a tātou ai ia e langona fo ile malo si o le tino nei tamata alo pe afa pe le to tele le tanto au tampo te lo le mele ale no fie le tampo inga le tu le ofiti o te mana tua le tamu sanga te to ofito muli le na fai ai le loi Hamiltoni le na manga I tu me le fionga ia pesta LJ lo le sio o le tamu sanga na e wina fa le tonu le au ofiti le semi final ai peita o te fai antu la utala e fai o le tampo inga fiti tono le malai pae pe moana la ia lanu la e i la to au tampo a o tua la le malai wa ye fot ka mai a hinga nga fai e me aia ale afiti o te fai anto le mau popo ia la me ka kire fa mau popo I ka ko fa pia ko ngi ve singa ma ya ngi nga ma ngasu ia bo kire no po yo ka ko le vesia ai tanto tu fantasio tanto loto mon tanto wanga e tau mo fai ai ia le no faiva o le fai au ngafo o le manu Samoa le fianga ia le manu tu spisi balana pulenga ia ai maise le tali e le tebele ring po oai lea o le a mawala avdoa ia e la e ina ia le jersey po le toninga a le manu Samoa ta I toa se fulu ma le lima ia o le tala antuna le divang o le ahuti o le motoe se fulu minuti o le tale o le itu la e tas
Ia, so fa malu Yesu Kiriso te whalo whatuai, a po pongo le tātou por kalame, o le lui tau mo oe. Nei vaenga le tātou por kalame, fia whai tauina le salamo e lima, ar whai upu e lua. Salamo e lima, lon whai upu e lua, sifurma le lua, mai tara le whai salamo. E tui nā tui a Iova, mea e te popole vale ai. O ia lavana te tausia oe, na te le tu una e whaavavau, le ami o tonu ia whaanga e tia. Amen. Cast your burden on the Lord, and He will sustain you. Au tu o whamaro si mo tātou. Ia tuu i le tua, o whawhita auri raso nei. Ia, tuu i le tua. O le ale ke leo whawhika auri, ave i le tua. Pēla i kiki fo i whawhika auri, ave i le tua. A ole aveanga o mea ki kele, ai a o mai me laiki. Vai pe ia ole pole le se mekele, le ai. Pe kele pela i kiki whawhika auri. A onge e vai maulalo ye, ai a tuu i le tua mea o malama. Cast all your burdens on the Lord, and He will sustain you. Vai manga i mea. Mai ave i le tua mea umatato te pole, o nā lo whangia leo o e mau. Whawhika auri kaule ungali i le whangau, i le ngā ruenga, kau ka avale, so se whawhika auri lava. E mawhai e le ali ona wheso soni mai ate oe. Ia, awa ke vai maua lalo mai vai mama, me va kunkungu lima i mea o lui kau o leo langalingi, awa iai ere kaimi e lai lau vai. Tu ui le tua, o whawhita auri uma. Ono le soafo Yesu. Amen. Tino e o lo utino, e le
E whakasa apoli matai malapese mō tina umalava wale sauni atu le whaamata tuina ole a sauti dai le whaeunga o le rifo iwa yeso a whaieri a mia se video le whanau mō e tina i tonu o le tātou taupanga e whapenei la waulia tau o mana whai le tātou se ipo ai le la maramano e ke le whai longa i o kāpengai le no winga la e tutaku ana whainei ona i meli mei loa la ia lea i le tātou i meli le pei ona masani ona whai lo atu. Ia mō lau silfia. Ia ole i meli pe anu i fofo i lele i lunga raka ko i meli. radiosamoa.co.nz/mama. radiosamoa.co.nz/mama. Ia e te maua iai ia le tātou i meli lana. Malo atu ia ala e lua ami tuana e deo vaenga ma uto umale ma uto ia wule fa uto atu Pastor Rolani Mikaele mo le tātou polokalame o le ngano telefona ia le unu ia li i le tau le tas Na yo mamonga talo sia yo milo ola se fai poi ponga ma o sia tau sala tumu olo anga ngau sia pa na o e to atas wo fili e le nei le lange verba tene au de lei e fa bene e mata fia e winga tau sa fia fili le fama oni tauto le oti o te una SS wale ai o e pese peri se selo au le tele o so elo mimita le mana na yo falling mana na talinga saulo tasi vasiva Safia E whatalo whātua o se whaapoponga le nei o tātou tāla whau mo le nei tū la mai lau Radio Samoa. I talo tomua, e o atu i le toa lima se furu tangata tine mū na tau mawhai e tali atu i le sasau le awhina tūla i mai i Glen Innes i le tae au nei. Whamawina i reporti ma le le teo whaawa māloa New Zealand e mai tawino le ofisa o le WINS po le Work and Income New Zealand le na whaatama ia ele mū tele mana moli mawina i le ufitia a tō le apito nuu i le asu. I reporti o lo ta uai o le tūlai fitu le tae au nei na lia e mai ai nei whaalavilave. Mana whaamani ai le whaululungo le vaenga o tine mū ia Shane Monroe e o tu lava le se furu lima te avale tine mū. Na iai i lea no fuanga e fesosoani atu e tine ia le nei afi. Ta ua le whaasolo ai o siaki mai loilonga le ofisa mo nisio i tū na ia mauti noa e le o awhaina nisio fale o lo autafato le WINS. Ua poloka ai e leo wha i tū o Mayfair Place wha apea Tani Fast Street ma Apirana Avenue. O lo talusanga ina fo e leo tangata whemalanga ai ma aveta avale e vava ai nisio wha i tū e anga ai ona o le poloka o awala. A ua fautua ina fo i tangata o lo alala i le pito nuu. Ina ia tāpuni uma whai tutoa ma wha amalama. Mai leo o atuai o le asu i totonu o alato ma o tamalawa. I le taimine o lo tālia se tali mai le matanga luenga o anga fisotai po le Ministry of Social Development i tū langa o le nei whaalavelave. Ua whamana o lo le tū mau nei se lo ia i ngoa ia Nicholas Winter mai le whaawa wai o na whaatino ana ngā luenga whaalo ia. Ina ua whaamaonia le komito i loilongo tū maangata waloa loia le Lawyers and Conveyances Disciplinary Tribunal. Mō lianga o lona soli ai o ai inga matai ala o le ave ai o ia maselo ia.
I ripoti ma le teo whawamaloa New Zealand na tā ua ai. Le whao ngā e winter o lona tūlanga loia e mawaini whaamtalanga e winga ni mta upu sa awhia ai lona tua oi i le tūla whono. Ma le wha moe moe e tau mawhaia ave ese wha malo si ai le tua oi ma lona ainga mai lo lato whale. Li potia e mafua mai ona o se fe ese inga ale loia ma le tua oi e ala i le awala ta avale po le driveway. Ta ua i reporti o le tasio i tū na li lifa ai ma mautu ai le whai unga le komiti. O le whamaonia lea o le mau maututu o mau o winter i taimi e whaasolo ai loilonga o lea mata upu. I le whesilingi ai a wala na mawai an whamtalanga ma whamaumonga whatatau i lana tua oi. O le tasio ana mauna i e whape ai. Na maua na whamaumonga mai i leo sa nga i atu i lona whale ma whesilingia o ia. Ina ua whaulu sana whaasea whaasanga i le o lo afia. Na sui le maua lea lii ma whaape atu i le komiti. O lana whaauo e ngā lue i le ofisa o whamsinonga na mawai ana whaamaumonga. A ina ua whesilingia le i tū na ia whailoane ua maliu lea whaauo. Ele i umai i le fsusui ia i o maua le li o Nicholas Winter i le komiti. Na ia whaamatala ai foi o le taimi na whai ai se whailoa inga a o se soalau pulenga ma le e wa aia no whanga ma le whanua o lo o lato wau mau wai nei. Na whailoa atu ai e lea tangata whamtalanga nei ia te ia. Ai le fsusui ia o ia mau a le lo ia na mwhamaunia ai i le komiti. E le moni whamtalanga a le nei a lii. Ma ua pelongia foi e winter le susa i e te oloia i au wala na ia whaonga e mawai whamtalanga mo le lata le fitu tau sanga. Mai i loilonga le komiti o lo o lato msalomia. Na mawalava whamtalanga le li o Nicholas Winter mai se tasi o lo ngalue i le whamsinonga whaitu ma lo au ki lani. E nisi o tala, ua whamaonia mai e ala i awala o fisota inga tele vavave po o lunga o penga te whailangi. Le social media ale o ofisa le ampasa o New Zealand i Jakarta, Indonesia. Le whaalau ilo ai le aveo o taula papa Philip Taula ma ame pasa o New Zealand i te tono o le malo tele. Na whailo ai atu taula papa i le Presidente o Indonesia ma tau au ina atu ai ana tusi tawa loa po o letter of credentials. A wale amata aloa i ai o lana tautua. I lea whaasalalonga na whamauina ai e leo se taimi mua lea ua tautua ai taula papa i to tono o le atu nuu. Whamauina sa ia tautua i to tono o Indonesia mai le tausanga tasi iwa anga i le tausanga luafe ma le lua i ngā luenga whaapor kiki. O taula papa o se alo Samoa ma ua te lefo i lona sao i a New Zealand. I le tautua ai o se komisina mawalunga inisi o atu nuu. Ma ia sa tautua fo i mo New Zealand i lalonga luenga amalo au whaatasi po le UN i New York, Amerika. Mai tala mulmuli o maliu nei le sa avea matangata ta alo le aula kapi o le All Blacks e suafa ia Bill Makoa i le iwa sufito o na tausanga. Whamawina o le toe ulutai lava leo o i lato sa ta alo mo le au tele o le atu nuu i tausanga o mawai. I reporti o Makoa sa ta alo mo le All Blacks mai le tausanga tasi iwa lima tasi anga i le tausanga tasi iwa lima wha. Ma i le tala anga o leo langa ta alo o lea tama e luasfulua ta alonga sa ia ta alo ai mo le All Peleki. I le malanga ta amilo le awa ni usila sa whaia i Beretania mafarani. Sa ilonga fo i lea tama lii i ta inga le leo lana au. Sa mawalunga fo i le tautua o lea tama mo le kalapu o malisi i Invercargill. Malona sao i le laulawa fono o le aula kapi tu saute o le atu nuu. Mau tātou telefona mai lo Radio Samoa mo le nei tu la whaaftai whaafunga mai. Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Eva aya kula oi ali wasa asa mai nga oia e ua pule lava ye yanga ia oi ea Saula ia Siva mai se yo ufa a fiafia Umai Ungaluenga Pa a tau pati Oso pelu e mai Susaupanga Tini pe tama Oe po o toi ina Uma ila Ombi
pila wali kama shaua lava fa mole mole ai fo iselo matua un fasina fa misa wali tini shaua lava fa mole mole Sivala ia ile música e fa manga ia ila weda Aouli fusia la panga e tupu ai foi o se misa Au malibu Oi mafuko fo e au malibu Oi a winga fo e au malibu Boom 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 chika boom papa o 5, 6 kilo low key no Kayla record yo Son of the S-A-M-O A way night and day For my people the Malo people the Aoauli Oh my fight yeah yo my la iya Vika let's go Sivala ia ile música e fa manga ia ila weda Aouli fusia la panga e tupu ai foi o se misa Ia fo i se fa finge vai ma soa fa sopo moa wali kama shaua lava fa mole Ia fo i se fai lele fai sana sefe fa lai pankeke wali sunga shaua lava e fai lau kama Sivala ia ile música e fa manga ia ila weda Aouli fusia la panga e tupu ai foi o se misa Sivala ia ile música e fa manga ia ila weda Aouli fusia la panga e tupu ai foi o se misa Kayla Records, Kas Futiano, Victor Kyle, Rivang, or Aouli Bulabussi, le Aumalapo, Bomleo. I've a very very Aouli. Ole wiva miliu tu tene le tulai tasi fa tanyantu ya le lu yeli aisha hu chumo tantu tala e pe sa fa fu ba le tulai tasi la wu le ya fina emisia ola antum fayona abudan tu le tulai lu pa antantu ulia le lo famela le olo tantu tampa ausili ilunga I Samoa ole ua fa mara tuina le se lau tolus fulma le lima tu sanga ole kolisi le ulu moenga fau ya O le si hen poe le tanto kolisi lea, o le sunga lea wao, ia tawai, ia le whango whaalonga, ko le foi sa het keo ai. Sa het keo ai ia Natasha. E mau ki ngoa lava, nga ki ngā inga I fo inga I ka mai kio lea aonga, I la ko lunches ia so la ko lua lea. Ia e ma lo wha afutai. O lea he mai tau atu. Ua antola se lau tolu se fuluma le lima tausanga. Talu ona whaavahina I al kolisi a leulu moenga fau I lo tahantu uturu I Samoa. Sawa pele ona whaantuina I lo tausanga I afe valu se lau valu se fuluma le valu. Ele la mosa ia po le fono whaatonu. Ale la mosa I le na fo I vintau. E ta pena ai I ale I tūpao ali. Ai le ianga I atu. I le kolisi manua. Ia, mana tua e muri mai neia. O na tali ai tamaitai le kolisi o le unuenga fau. Ia mai tali tonu e whapena umalawa le tele o an tātou kolisi e kālesia. I to tonu o le tātou o taru I tausanga ua mawai. Ina ia. Whaatupula ia. Leo whaio I la tau. E hanga I atu. E tala ina le whidangano le tua. Pe a mai a ona a oa uina. Ia. O le teimbili, ia nawa I sila fia mo tātou loa, o lawa o ngai malo tabitai, o lo tātou o taro, I le kolisi e leo mwenga fau. Ia e wha malo ia I lantou, o lea sa tau sa ina le ngasungu o le taia, I le whatuina o le ni ia onga, e le whaingofie I le whatuina o sa onga,
Pe a fua atu le dawa I tau. Fua mai ele se lau tolu sfulma le lima tausanga. Ia antono la wa ia computer. Ua ola I male ele tisi. Ua makua masau male paipa. Ia le leita vale whihoa I le whana wa onga. Ia fua atu la I la asu. Ia. Antono se moe mitinga fo ilele sa whaatuwina. O lea la volo whaawawina ile nei vai tau. Ia, maruia lo se lau tolu sfulma le lima tausanga le unu Fo College. E pe o na utawina ile to telefoi. O nisi o whaawhiangainga o e ka le sia nuu mawhianga o le malo ia malantu nuu. Ia keling ko me alo wha o le a maua. Ia ma o le a telefoi nisi o alo le antunu. O le a whaawawina o na utawina ile kolisi le unu moenga fau. E pe ona a toa ile tausanga le rei. Lona se lau tolu sfulma le lima tausanga. le unu mwenga lo usei ina ua sfunu male fitu midu teme ua te ai leile tu la intasi ile nei vaenga o le Aouli e toi wha matu kia tuile a tuanga
o le se lau tolu se furu lima tausanga. Talon whaavaina ma whaatuina ia le kolisi a le uruwenga fau tono le tātou tro. Ia Malaysia tātou tala mai Samoa e mua na whaamaiselanga ngō le tua. Ia inga wō mai masani. Ona olana vala au pa ia wa whaamana vainai. Ia le tautua ma le olanga au auna a se tasi fo i le sa avea masuia whaipule o le mauta fono Samoa i le tele o tausanga o mawai. Sa whapelea na ia tautua mai ai i le tumalo o whale alupo. Ia po le whianga fo i o whale alupo. Le whianga ia a e au Dr. Penia Mina le vai o le santa o mai li boti. Valus fulmo le lua tausanga o lona soifua na amia le tua i le nei fo i tausanga. O ia foi, o se tasi o suia whaipule ua loa lana tautua i te tonu o upufai o le tātou malo i Samoa i lano leo le tanga vai a le whaafalitui e puipuia i a te tau tangata po le HRPP. E le ngata la i lana tautua whaasuia whaipule o le maunta i nā tausanga i tele wa tūna i atu. A o ia foi, o loo pēsa a vea, ma se tasi o au auna e le whale mai o tupo tamasese mea ole, o ia o se tasi o foma inifo, e tusale ma le whaas fulma le ono tausanga. Ea mai o se tasi fo i o suia whaipule ma tua o le mauta, ua wha i langi le fōlanga, mai le taimi na aveai o ia ma whaipule i tausanga i tele. Wa mele wha matalanga o le tausanga i awhi wise lau valus fulma le lima. Na whapelea o na pale mai ai le fionga ia e au. Masuia whaipule i te tonu o le pale mene o New Zealand, o le malo Samoa. E le tausanga ia whaiva se lau valus fulma le valu, sa whapelea o na avehai o ia ma fofonga whitalai o le mota. Mai le awhiva se lau valu, a nga i le awhiva se lau ivas fulma le tasi. O na manono i leo lana tamu whainga i le whainga palo tau le tausanga na i awhiva se lau iwa se fulu malatasi. Ia, ona sa wai la ia lea, a wai le fionga ia e au, i le fua po le tanga vai. A le SNDP, e peo na whai lo mai lea tātou whaamtalanga, i le nivaengo lea wot. I le tausanga e lua whelus fulu malatasi, na li taia pe whaama vai mai ei o ia. I le tofia whaipule, i lano o le tanga vai, a le pāti ua whaingoina o le tautua Samoa Party. Ia antono naisi le fia le tātou o taro. Ia le telefo i o le sa o le rei tamali, i upu whai o le tātou malo i Samoa, e le ngantai lea o lana tautua, i te tonu o le antonu tawala mai i lon to whinga, ia po lana ngā ruenga whaafo mai nifo, ai le ngantai lea i te tonu o le awhia anga o whale alupo. Ia tafi mala lau whainga malanga lau o fionga e au, ia masanga wha mai te pēla ngango le tua ia inga wha vau o wō mai masani. Ia? O le amia le tua o le tangata. Ia ori ai angelu le lang. Ai amu ia fui au ia ua mapu atu mai ti ngā mawhinga ta. O le ringi o lang. Ia manuia lau malanga tama. Pau taimo lau tau tua mo Samoa. Samoa lo ua tunu mai saua se ipa ia fili mapule tu. O sama whainga tale a ule toe au talaina. Ai se i o ulangi o se pese o vi iwi inga o si o pele. O lo mita ngā o te tiwa i ma o nene. O si o unu o le nuku tofi e a fio ai au wa ma aina. Le ma o ku o na whanua wha apea la mo si te lele matua. Malinu mai loto to a whasi ala e ma le tātua ina. O pa ia mau mamalu ua wha amauina. A fio mai loa i whale alu po i salawhai. O tala tuku maule mamalu e te maua i ai. A fio mai se i e
sila isi o unua e se le mataina Ai se I whaapia fia tamaiti o le tapua ina Wasa ua tala I le whaalongo wa wheawea I soloa o lea o te nofo O mea sina asi o unuu a o lea ua pei o se whaangongo Ai lelei o le motu o le pawa sila fia umama I loa O whale a lupo le whaapongai o mea uma O le whawha o saua lii Ma le lua loto o alii Le pae pae o apa ula whaapea le ana o wa atau sili Le paso po ia le vaisua toto Ma le maa vaisua Le tūlanga vai o moso ma le ina I lau atina Sauia la ia eva ai e te tali tonu ai O lau whanua o wa o tupua o lo o iai Tama o le sau ai whai whai le mule malingi Samoa ia mata I tu oli mali e pei o le lupe ua o lo tu Utie puawa ai mapu I whanga lele Samoa e o ngata I whale Le mawaenga I tula whasawa a pea le mapu e a ale tama O tala tuku mai ana mua se I o mai I nei o na po Awane I ngalo mai a fia isi o na wao Te atua o taua ngata whai whamua mua o na whanua Ma le mauta I anga le ngasa whai ai o tofinga Le mauta I whiri mapule tūna sa ili malo I ai Samoa Malo malai whono wa tau o titi ua toa I ngano matilo mai whaapea apa ula So I mawinga potua I maua se I saa Ai se I ai uli tole a foa male a waluma E taua lunga lota so ua manaia Vivi ngole fiango whale a lupo mai tamaiti o le tāpua inga So ua O mo ngā lofa mo le whainga malanga le fionga ia e au pini a mina Tasi o tūla toa Ma toi ultanga o le pāle medo Samoa whai langi le wholanga Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Oceania Career Academy, Sauni! Kako hoa, kaule kaua! He whai ana whai! Wāste lumaga I maguia! A whaia sa ili se la asanga whau moe, a waloe te no whai. O le OCA e a tawina ai oe I mtata e sese. Maua visenga whau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei avanoa e anga wa ai tangata no whamau masiti seni New Zealand o loo halala I au kilani. Le sitala nei loa I le OCA, I le go.oca.nz/apply, po le vili mai I le o varselau ono lua lua valo fitu tasi. O varselau ono lua lua valo fitu tasi. Talo for Samoa, o Atish Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. All I hear is
Samoa, kasilima i wakuru amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te whawhilo ai tātua tinu mai tātua polkalame o le anreto le ola i le nei aso e mai se lava i nei tina umalava o mawhai o na whafonga mamai mo mai ia i le nei polkalame o tātua whasolo atu i le aso tā ua o tina. O le kenese lua whaupasifulu valu e whapel whaupunga i longa lava o lo iai ua whetalai mai fo i ova le atua e le lei i na toa tasi o le tangata o te whaia sona whesosoani e te tau mo ia. A le upula mo oe tina, ia e mai se fo ia tane o whaafunga mai, o le tina na te wha atoa se mea. O le tina na te wha atoa. O le fo tau lea e whai tau iai o le, kei mi fo lea na uma o na whai le tua, mea uma whai mau silsilatu le tua, ua le lei. Mea uma lava na whai le tua, ia sone i ono e le lei. Ai ina ua whai a atamu, e umai fonga e le i se tala whapea ua silisila tu le tua ua le lei awe mai ua whetalai mai fo i ova le tua e le lei paua le me le lei mai e le lei ona to tasi o le tangata po le tamaloa le anga whaia ilo le tua ia eva o le whesosoangi so e iaila le whamatalanga whapea o le tina na te wha atoa inga se mea. E peila i ele na tura o le tua o ali mai le tina. Ma kua whalikusi whai lea Filipi i ele tala whapea a o lo ua tua na te wha atoa mea uma ya te utou kuke makiwa. O le tua e pele lava kako a o le tua wha atoa. E o le na tura lea po le vaenga o le tua e ali mai le tina. E atangia i le whawhine. Always lava o le whawhine e wha atoa ina se mea. Ia wha te tenga po so se potonga lava. A inga e ka le sia o le nuu o le atu nuu. A le aise tina ia pie kwa le palengi a me ia e mai se la i le tane. Kange iwa whai nei te to rua ai alu lau to rua i se mea. I ke wha alongo kua ua makua le seki a me o wha maunianga. Na ova ai aso lava ia e o ula i titi lo tuputupu ai i le struggle o lo utama. O ngā pēa ma le lata i le lua o tausanga. Au kere i malama le ken podcast lo tausanga. Ai te alo utama ma lo tina o ue wi i le matu whanau. Na ova ai i le o kupu ai i le struggle o lo utama sai ai. Ia ma mea na ia whaia. Ke wa ai e o lo utama e whaia ta ngā mea. A ke whaapauka ka ngā mea, e nguki ka ngā mea. Le tele o ngā luenga whaatina au makolai. O ia e whaia ngā luenga whaatina au matua onga. Ia o ia e ngaula ka ngā mea, ngā lula i aluk tamā. Tu uia mako lava. Mai sea o malisi o usonga i lunga e ngā tausi mai aluk tamā. Ke min ngā uoli si o vai. Ia avelo mā ofu, ia tu ulalo whaamalu. Ai moe luka mai lunga mako moe. E ala e tai awa mā fola ofu. Ke wa ai le kau mawhainga. Ai le mela sili nga fa ko ele le ya lu kama so le ale mem ka ki ol mai ka kama i mea ika pingi sasa ngi la ma to kama ol mo kwa sa wa ale la wo o lo nge wo maku fa pe so le ki o mai ka si kama ngas ole le ai o sanava le si to lu nga ka nya o fa ma ngi fo ila ya le me le kele pe ale ai se ava le foi lai le taping e le usau ngi kula sutina ele o ingesi o matu ai lo tolu o le malanga e fai na siaki ya alu siaki e fai sina o mi pe masina luai le foi lai le o yai o mo kwale se ki al mele ye fo e wala kala sutina ka lo sia ya ma fai o sau si aso le vai aso ngi ua lata le sutina e lo le foi lai se ma fanga o le ya so le e le ya me uma se ke mi siri le o ngalanga o le mai kai fe au o le taimi ele o iai le tina o le ainga. Le whaila mo tātou tama a tane aua le
le fieta ma au ku le ngai kai ai fai fa le lei siu to lua awa ele ai lo to lua e ngai lo le ele a koa me uma le ya so fa utina usa ungi ku ai ya fai maso te fa fetai ile sao tele o to lua potina i to tonu o le ainga au le sa me alofa ia e fai ele tina ia vele nei vai aso e te matua sui ai lava la wa mio fa fetai ia tina i me uma fa fia ia tina va aini ana ngaluenga masani fo ie tango o e fai fai o ie tau ina tanga me ia so uma alu o e tau kanga me fai o ie masani na kuka e so uma fa malolo tina ai alu o e kuka awa ele ai lo le tina po le ava oki me uma so le upu mo oe o le tina anai ke lua mafuta o le mea lofa mai le tua na te fa atoa ia te oe ai maise o me uma le tua fa fitai fa manuia i tina lo la tu faiva fa atoa me uma vi ia o Yesu amen.
se fungmali na lo vipesa le fakasama le fio ango sili le montele sala fai e lo tina jolonga toile polgala meda le arito le la mo e ma wa tanto uma le divine on la yo va tenir tu sunga le fai ya pasta la fai le copole g ilano isova le tanto polgala meda ya o te hafu o te whaonga ina le whapunga whape ku so le whamaisa o le whaifia a warfia kama matu ia sika koa kula le pesele o keilo o le whaali mai ai ia le whaanga ule mali o sko ingane o le pese whaatitau i le tina ia Teresa watu ua le la mafutanga ai malanga mai mo ngā le wenga whaapataimi mai ia Romeo Sabbath. Sila no kala ya ke au eke koe fo i mai ama wana ko kongi vai ya soka e kasi ma e ka ngai la fo mai ka fa ama vai songi aku songi mai ma e say bye bye a kole ma singa au o e Teresa wa e se love vibe mo vili ya ile kai a po ai li kai kai I am reply mai ile leva ole po wa ngale good night ko a e winga ngai me kinga ma yo lo fai ai koe fo i mai ngai Mamu elele kai fai ngaka ue mama wakulava uki walelela I don't know I say wasili ai no kalinga le kama fukanga uke ofo ilole alofa if you're right ole mafua anga kongole likeli sanga omusukele ai posta kuwa story nga olo maka maka ekele feel like find my nga ke PCI over ai kusunga nga ke online hey kai fai nga ka ue mama wakulava okay walelela alolo wasili ai no kalinga le kama fukanga oke ofo inole alofa iyo maka Kelisa ofenga yelo mafofa ke faya ko nga yesa ofisa o leva nga ulele yako kakfafsa nga yesi e kala mo sa o maya ko la mele kupu ile vale yo sisi o kele ke ya ka kala sa o mai lolo fefa kali kali ya kwa kele ya mai o ma ku lo lo fa lo ma lo si o ma ku lo life o ma o bilonge e kele le kai fai ngaka wale fama ngilava okay wale fa soy fuwa I say wasili ai no kalinga le kama fukanga oke ofo ilole alofa iyo maka I say wasili ai no kalinga le kama fukanga oke ofo ilole alofa iyo maka
Ia e kangi kau kalai fo o kanga kai de me leo le bala ai o le tama ma le tina. In mele ta wonga wenga fa vai taimi. Ia ai fu inisiu tama lo a fiolan tu sui fui te tonmo ainga. Ia ona o le ngā wenga tātou tina. O le mele, ia vela sau tina ma mea. Ia ka kouke mawai le loko fa manga lo le siles. Ia fa te ani mea o tuanai. Ia ai ka kousanga yangi o le whakoa fia. Lima ma singa o le nei fo i tausanga. E re kai umar kausanga. O le koe fiku ma singa ne ko koe. O le whakoa lima. Ma si le fo. Ia ona awhaile o le tausanga. Whatalawan tui nai wai pahu i Hawaii. Ma futama i malo tuto. Tasi tina ia sina leo. E mautou ma le wha tasi me le rivaeng o le Aoauli o nisi o wha silanga leo sauni mai. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. E bila vonda masiria ia tātou whaalinga ia so tasi o lawa ia so e mua antu an tātou tusi e lua o le tusi o le songa antu ai e ma le tusi na o le vau filifili a wālawa e le tāpiraina o le sā foi o le whalu polo e whaalawa whai lea aso ma lea foi vai aso e to tono New Zealand ia antu ai foi māturu e mamau pe a whio neinte mafuta ma le rivaengu lea uli mana tua whainala fo antu lau tusi i lau tuan tusi so se tru ole nei lano langi. Ole fa silanga mo mo ole va filifili ma le tusi ole songa. Awone ngalo sa wa lominga ole tusi ole songa fa tasi ma le lominga ole va filifili. Ma wai fa benga sa mo sifu tutuila mamrua orisi tala tu o Samoa o langa upu ole matafa yola matai. I le whainga wha la pe o whai poi ponga ma liu leo si o singa o ainga ve sila whainga o Paolo o singi wha alo alo wha langinga o ekalesia ma le tele o ngana o wha alo alonga. E na ole fitus fulu tala le tau. Na alo visa fo le Radio Samoa le tolu pan tolu ono Hobel Avenue i Manukau. E mawan tuai e a sau lo minga. Morisi wha mtalanga walang mele tātou visa i teimi whainga luenga i le tolu lua ona lua tasi lima i watolu, lua ona lua, tasi lima i watolu i ala tāturu mera. E a pētanga i saulawa oi e lunga le penga te whaelangi o le radiosamoa.co.nz, radiosamoa.co.nz e whaima yeila oka ona lafo antu wai lea whaafetai. O te masalo wa mai Alicia tātou wha moele na yele tātou disco e a wala vale wha fie na o tina e a matamai tai foi ile neia soa foi a so tofi a ioi po i o ko nganga makua i sa o le leilanga sa vali e lunga o ka peka mumu ai po ai foi nga kau ma pe valonga vai e lunga o ka peka langa mumu. Lelei, ole whaalinga mai le whiango sapu dawa i whale a lili. Ole antau toia le la au mōna la, iaupa ia sau toa whawhawha Samoa. Mai le tai samasamo le tui manua, se ia pa ia le tai ula o nā whanua. E lei se vave na te ngafa tauli maina o Samoa u whainga, a wā o ta oto au se ia mai vasa ua mai a ona tuku lau pua. O le nei whaalinga whaasintonu si o mātonu o sapu nawa whale a lili, a walapa ia ialo whanene, le mamanu o lo o toto wha ma upu i le loto i whale o manu Samoa. Ai mai se si o mātou pitonu o piu, o lo suai suafa whaalupea, ala la tai e mātutua i le nuku, ma le mamalu i le pito a ai, whaapea le lau tina lau le lei. O tasi nei ia li i mawhaipule o lo tātou nuku sa a wai le tātou mafutanga mua, o le au suia le tātou fontanga. I le aso tolu sulmantasio me, i le afo le valu i le taiao, e whaia le i le toa tusi, o le afo. Lua Fantasi Kirkbride Road, i Mangele. A wale wha moe fia wha toluina, i le aso lusa fulu o le masino yuni, lua whelua lima. Ua wha talo sanga i nai, ia siu tātou nu, se so soani mo le fausiena, o le whalea onga mo alu ma whanau o le tātou nuk. Wha mole mana tua mai sau tai mo le tātou wha malo stino. Monisi wha mtalanga wha so tai le olua tasi ono tolu ono wha waluiva. Olua tasi ono tolu ono wha wiva
whaamtaia lo senia e ali ma whaipole o si o tātou nuu o sampu nawa e whalea lili. O leisia tātou whaasilsilanga mole whioanga o vai e sa whanta. E whaasisilantu le awa ma le whaaloalo e tawai le maafutanga alo ma tama whanau le rinu o vai e sa whanta e whapea. O le awhia le tātou maafutanga masani i le astona i nei aso se fulu o me i le tūlai tasi le Aoauli. Whaia le no whanga masani o le lawa o lutu i manga mau i le tuantusi o le wha li neri place i mangele. E wala wantu le tātou maafutanga e meise tama whanau si o tātou nu o vai e au kilani. E a whio mai tātou whailoi, ma tātou nu ti mea whaatasi, ma whaamau popole maafutanga si o tātou nu. Alo whangia le tua i a sopo atu i eilo o tau soifua ma so mātou wola i lea aso tātou whailoi i ai i lona ananga le lei. Morisi whaamtalanga whaapsotai ane, whaapsotai ane le tai fono i le olu a tasi o i walima, lua valu. Olu a tasi o i walima, lua valu whaamtai alo seinia, e le laulaua fono la maafutanga le whioanga o vai e i au kilani nei. Ma le tātou whaalinga mulimuli mai le tūmalo o si umu. Tāloloia o sa mawhaingata Samoa. E le paupauina whaatupe o taulo fonga pa ia foi o le tua o tapui pō ma vavau tūmau. E malu tapui i le tui veve, a e li poi, ma tapu malai e le atipo niu. Ma tau te whaatulo ma sang whaatulo wai, a o le rei whaasilanga tāua, e whaapito mosi o mātou i tūmalo si umu, sa so mua matama, tu umali o marifale lua o tula fale, o taile uo male fale tolu. O ngawha Paulo e maluat, tali tonuina, ia ua matua lava le leisa tātou malo longa, pe amale fale ni o masina, o le umai o ni ngā luenga te tele, sa o tō ngā pāti ai, toi amantai fo isi ngā luenga i whio lolo. O leva ona tau nuu le tusi le kale sia kātoliko mai si umu, e tasi lava le lotu le tono le tūmalo. Tālo sangai nai la tātou maafutanga i ni usiladei, se so soani, mole wha mai eina o le hola le kale sia, tali tonu, ia e le te le e vala awantu i le anganga maa walalo, fia whaia sa tātou soala upulenga, mo lea wha moe, tātou wha tāua la sautina, o malole lotu malato nai, ia ona whaia lao le fono i le tulai whai le fiafi, i le lawa o tu la pou, i le sefulu lima Emery Avenue i Mangele. A whiwhia mai tala au mai, ia waso whiragalo, mania tātou manantu e sui e le ula, moso oi mole Katoliko Roma i le awhia anga o si umu. Whelo ia i le aso le alofo le tua wha te tele, o lo se dia e to whaiono tupu ola lafi tu la, to whaiono Samuelu Tanuvasa, lua to loa Tavita Sua, asuao sio whaalongo, pua tolo pele danto to whaiono, ma tu utalai pa tu la po olo, mole tu ma lo. Oli sina o tātou whaalinga lau tono mai le nivaenga le Aoauli i le tautua whaawau le radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. Ina ua se mali atu le vai o le wanti o lea ua toe fitu minute o na tale o le tu la e lua. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. E o e whamalo atu ia niko le wea le pepe ione tinonga. E a mase uso ia tu veve levo to a mo sina koma. E o e singa overcharge la ikiki. Tale lua o tala, iwa i whanua la ngana Samoa. Tangi le ya ina le manongi o funga la au e le fa ai Samoa tama fana le tio le toya ina pe po la patita oto ilona lo sa
Samoa, lau tapua inga. Me ona talo lua tuna mawhatai lo la lo whaiba. O se whaiba tapua inga, le mea moni e o e manuia. Tauina ia e mana toa loa tunu, pele male tapua inga. Ia polo tino a e malama lama o mata. O mamana, ia tafe totoa la, manuia o la asama. Tauina ia e mana toa loa tapua mai ia whamuamua. Samoa e ole tama sani o tamana o matua tuile atua. Awane i o ta whamoe moe i le malosi. Mana tua au na lea tua lo o puno mai. Tatalo mo so taumi. Siva maya ole tau sala, ai o leo ni tama, e ole te nei a tapa tapa, e mase sei folo la nula, aha. Siva maya ole tau sala, ai o leo ni tama, e ole te nei a tapa tapa. E mase sei folo la nula, aha. E mana ia telefo i le vai, i se tama i taia si vai vai. Ai atu whaamalo, mo whaale fo mo ai ole fo. E mana ia telefo i le vai, i se tama i taia si vai vai. Ai atu whaamalo, mo whaale fo mo ai ole fo. Se tau salala matata ata, ai o leo ma o tangata. Ai amata whaau, wa paulu ai fo i le maku. Se tau salala matata ata, ai o leo ma o tangata. Ai amata whaau, wa paulu ai fo i le maku. E whatalo whato se whaopoponga le nei o tātou talafau mo le nei tū la Milo Radio Samoa. I talo tomua, o lo susue nei leo leo se mata upu na whaato ai atu le lato ofisa le asonga fua. I le tamo whai ai leo se tangata e awi whaamalosi se tama i titi e iwa tau sanga le matua, i whafo atu lavo le aonga Rowendale i Manurewa. E le i manuia tamo whai ngā le na tau a vea le tama i titi, ina uanga i atu nisio matua, e tā ofi whai ngā soritu la fono ale nei tangata. Whamawina reporti ma le One News o se li ina whaia lea ngā yoinga, mana vave lavo na sola ese mai le nofuanga i lana ta avale, ina o maua ate mātua na tau mawhainga. I se whatanoanga ma le ulua onga le aonga Rowendale ya Carl Vasau, na ia whamao ni ai o lo saunga le mū le tamaititi, ma o lo malolo ina le lei, ma whaatasi atu i ona mātua.
Ai na whaamatala le ulua onga o lo na whaanoanoanga i le nei mata upu. O se taimi mua lava lea ua tuu i ai e mātua o le nei tamaititi, le whaatangana e nati sa vali ai i le whale na auia, peitai, ua whetai ia i male nei whaafita uli, se manu atu lai ai se whaalawe. I le o ato le tamaititi i le whale ma whaamatala le mea na tupu i o na mātua, na anga i ai loa tua ao le nei tamaititi i le aonga, ma whaafsota i ai loa e whaia onga leo. O lo whaanga solo nei so e ngā leo i le mta upu, ma ua whaamawina ai fo i le wha o popo ato leo e anga i e petolo, ma mata i tu ina le wha i tu, a wā le saunga le mua whana witi ma tangata lau tele. Ua talo sanga ina fo i le mamalu lau tele, po o ai se na te si la fia, pe i loa fo i ni wha amtalanga, e tu sai ma le mta upu, ina e whaafso ta i vave ane le ofiso leo i le numera tasi o 5. Ua whamonia mai nei le ave o le tangi al komisio pi sinisia New Zealand po le Commission of Commerce, whaia whaasanga le company o le Woolworths New Zealand. Mawe reporti wa tua ia le komisi le company o le Woolworths, o nai whaapea le moni ma sao tawa o loa le Woolworths o lo whaia mo tangata lau tele, ma ua lato whaia ini whaalawilo a tau whaasese. Ma ili vaaya le komisi o pisinisi, ua solia le company le nei, le tula fono fe whaatawa inga. Ta ua reporti na maua ai ua whaatino fo i molianga whaasanga le Woolworths, ona ua matai tu ina lava le lefa maoni, tele o vaenga o supermarketi ale nei company. Ta ua le sui tai fono o le komisi o pisinisi a Anne Callanan, e te tau lava o na tali whaleoloa nei il mata upu walia e mai se i o lato tali atu. Ona ua le au sia ia inga mata iala ua whaatulanga mō nai tangata whaatau. Na maua i reporti le taliane o le Woolworths New Zealand i tua inga ma ua whaamaunia mai ai lo lato ngalulue nei i le mata upu. Ma ua lato whailoa ai fo i le whaatuma wina peo lo lato uia, o aia inga mata iala o le whaatino le lei o tau o loa mo tangata whaatau. Inisha tala ua whaamaunia mai i reporti le One News e to avalo ni tangata ua manunua. Ona o se whaalawe na tula i mai le tai au nei, ina o feto ai se basi ma se la au i Elliot Street i Papakura. Na tula i mai le whaalawe i le toi se 15 minute i le tula i vale tai au nei. Mana whaamauina na nga i ane fsoswani mua le St. John's Ambulance i le tuna tula i ele whaalawe, ma whaatino ai o lato i loilonga msuenga i nia afianga le pasese o le pasi. Maui reporti ma le One News e to atolu na ave le whale mai i Middlemore, whamawina o le to alua o lo i se tūlanga ti ngā ina, ma le to atasi e manua mitimiti. E to alua na ngai i se whale mai la taane mo tonga fitinga, au le isi to alua na tonga fiti ai lava i le nofuanga na tupu ai le whaalawe. Whamawina o le nei pasi e malanga i le vau Papakurama Park Estate, ma ua whailoa ai fo le whaatino o suenga leo i le nofuanga, ma ua whautua ina i le mamalo le atunu o whamalanga ai, ina ia alo fia le anga i atu i le whaitu. Nai whailoa fo le Auckland Transport o lo o ngā lulue whaatasi ma au nanga tau whaalawlawe whaafua sei, whaapele company o le pasi o Richies, a wale susua ina o le nei mata upu. Ai, ua whailoa fo i le whaatonu mo whamalanga inga lau tele le Auckland Transport, le tuu atu ai o le lato tau au fisoswani mo le mamalu o le pasese sailunga o le pasi, i le taimi na tula i ai le whaalawe. Mai tala muli ua whailoa mai nei, e le whaalapu tonga le International Monetary Fund po le IMF, le solo muli ai i tua o tūlanga i le tupu ma le olo o tamau ainga le Pasifika. Talu ai, le whaatupula ia o a fianga ua iai nei fete ina inga o i tū tau fe whaatawa inga. Ma ua vavalo ai le whaalapu tonga le IMF le pauma wa lalo, ma whaatu ai lava o na tupu tamau ainga le Pasifika po le GDP. Mai le tolu tesi ma le 1% sa iai le tausanga lua o lua wha, i le tna o le tolu tesi ma le tasi pasene i le tausanga lua o lua 5. Ma wha awa wai lava na whaititia i le lua tesi ma le 5% i le tausanga lua o lua ono. Whamawina o Samoa le atunu o le awa aia lava le te leo le afianga o le aiai. Ta ua o le apa mai le iwa tesi ma le 5% o le GDP, a ngai le lua tesi ma le 1% i le tausanga fou. O fiti maniso atu nuu o lo maa ua le whaalangulango tele o lato tamau ainga i turisi ma tangata staff whao atu. O le apa foi pasene o le CTI o le tamau ainga. Ai o lo whamawina le CTI mawalunga ai o tūlanga e a ngai e tamau ainga o le maa lo Papua New Guinea. Ona o tūlanga i ai le mawalunga o le ngausinga o le Aurotstone le atu nuu. Wali potia mai fo i le mātai tuina le IMF. Tūlanga o iai a afianga o le tamau ainga o atu nuu o le Pasifika. Ma o lato i loa. O fetena inga nei i le vau fe whaatawa inga e peo nei ai la fonga tutongi.
o le a tele na le lifa ai atu nuu i le malo saina mo whaatawa inga le Pasifika i tausanga o Numanai. O telefona mai lo Radio Samoa mo le nei tū la whaaftai whaafonga mai tau whaasoifua. Tasi lima i watu, amo. Hello? Mom?
keika Aua ngai a puka Ngā lo fai whāria lo mai kaika Te mao ia e masangi Asore aka masore hangi E ringa o se fia e ke mawere ngi lalangi O le mafu angle ngā o whaaria po winga le anga Ke mao ia e masangi Aso e so wai o le masa Awa a whai pui pui ringa o se fukau sanga E lika la i o ke wha au le ai o nganga O makiwa kalia a ke le o kupe fia Kalia le manguia Kalia le mawhakia Au lea o vai aku ua lewanga e saumia Beli lo mare mama Te kolo le manguia E te fiulanga e te whaali Wana olo o ata mo o pati Wahati lenga o te whaali lipe A uba ai atu e matangi E te fiulanga e te to atuli Ina i asu ia ia winga whaali Te to whata wha o e la uhani Pe e te langa tatari wha a fita uli Fokua o kia o e lau a mio ngā ia e whai ia O sa wai whai pare busu e wha au wau le kilo e whaasea We make that story more excuse for pare pasia Kine o fulanga le kau ngu i sea sea O volo maso salo se kuia lo inga inga Wha pare pale pea o e inga ngefa i pe mo sasa Kama whakanga e pei o alau ngaka i nungo kapa E makinga ka e suenga ka se alo whai ngaka waka Ki ke lea pe senga ia e makua i le uro Kau au ka lai kau whalili Ai e se lo o rufa wha mao ia o ilo wow Yo! Lewa swujolo mala familia so tani ya le tulai lua va tani ya le lua ya li ai shahuj mo tanto tala e pe ora sa e fa fo ya le tulai tasi mala tulai lua ile Aoauli le tulita mai le ya Aoauli an taya le tulai tasi to mo wa to se siona fa au poponga Taliban to ya le nga to muli mala inga le mam to midai Brisbane Australia va before ya tam new year ma lo le so fu mala la ye baba Ya, ba isa fa manu jan mo e piki mai ele fa na wa onga de te wa to ulu wanga po e pe palasi fo I timunga. Ya, onga e su waina ia le fai mani lo sa. E lungo le tele ni vai ngola uli fa fi fianga sui fe fi loi ale radio Samoa.
como es. Dame una vueltita otra vez. Check it, check it, check it, check it, check it, check it, check it. Check it, check it, check it, check it, check it, check it, check it. Hey, check it, check it, check it, check it, check it, check it, check it. Tú la ves. Cómo hacer lo suyo, tú la ves. Maya DJ Dave Malisi fo I ole al pepese ole tātou toro tu whatsia mo oe loa ngai anto piki le whana wā onga wa I le lise mea paka I lau ka avali lino fo ai malon soi fua arona sila malalanto whinga wenga e be fo I repena sae tasi ma futo mai Hastings ma whaile pulingi whaila malasua o le pulingi a talawan tuia tolowai tai malawainga le ma futo mai le rivainga o le Aoauli Matango fia na wa ilela be asulu ye na yo love for wa le moana ila le masina oh mata ango be dina tauta filano lanu wa ite yo susana be o sei a eta oto wa tumanga afai tele tele yo come on next to my time puta Tele pelo ya te ole la masu te yo tua oila umasima na automati no au abisia oya ole ma we papa sa tauo never mind la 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 yo no put there la fa yo lo mo feel la va there
So if you long you'll leave hang on Aoauli le walus flu iwa me do cha le July lua fe le ma to bai le leave hang on Aouli to fa well radio Samoa just li me tolu an mo man lo so for me male lang yem ba ja lucia o lo e manuia ya la single le ya so tofi la so valu ne ma sino me o mo se me alo fa mami ya be ko asu e fo ele kai o la sko ngai pa uai lo malerua a ko kupenga ua mafia o voi lele pe o le panka a wangi mamuru le anko kupe mo fo ngi ngale fise ko mamarono a wane so nga fai marie o le aso le kimu a wale ba be se la fi e ki ma ko man rap la la si ba ba ye se solo marie no wa fe kula me se fika mane pite fa pa o ye mala a ko le me be se me ki so Fire away, on my way.
ia vai mai mino oli vai lo telefoni kongi I se papovi o aula ia o ke le koe mo ka koka uma fai me I kongi wala vanga se ai fai me amoi vai la ia e follow mai ia o TikTok Facebook fangu kumwilo so mai I tonu ma tonu luelue mai lue fa no siva mai siva mai feula mai o ka so fomo vai lo manava fa me I tonu siva mai siva mai e tota mai pato na over ai le pato la po ai pato la tete le mana o ai tasi la vai pato o te mana o ai e ala mai lava I le vilo ko mai e oi tai le vai te tangi si ai e tangi u te tani tai te le mana o ai tasi la vai pato o te mana o ai e umalo na tangi le ka ele sa lima mai lunga gongi mai lalo sa o vai awa eke vabe pa ai o se e vai nge I mo prepa ave a so fu si pa nge I malanga lo fu ai vai de no tua ma pa I pusi ma fa ma o le lua o si awa eke nga passe lua lima vai se high five de wala ma nga si vai ma I no le vai so mai I tonu ma tonu lue mai lue fa no siva mai siva mai feula mai o ka so fomo vai lo manava fa me I tonu siva mai siva mai so mai I tonu ma tonu lue mai lue fa no siva mai siva mai feula mai o ka so fomo vai lo manava fa me I tonu siva mai siva mai La zona del Rossa che te Ia ba lole siva ma lole sa ia afu nga me va mai e fa me I kongu manga ava vela pe ale me I manga va we ke don't look at the manga va look at the body Jalo van joye le fionga ya jole pai le tlenga ya dia le fionga ya besta ya male tanga tau fa apele le o le au pepe le nova yetu anapo o la fuwa kango fa apele si on fa le tua ya fa luti o le kai mai la so sa tina la ngar kai I se fai me kokia ya kong wai fai ya ngase la fai me ki jalo van tu ile sunga foi ya va al seu inai fefo I Melbourne Australia jalo van tu ai stasi foi ya o sui tuai o le teito fito le tanto manu Samoa va al seu limit le fo ya malela tu vai ngale ma futa mai nai Melbourne o le tangata e fiche uf o le makua o nkausanga e anu fa pongsa uma fa mala molanga vingi e kauku mai la se uso ya Wayne Laus wai mo ia o la heri kai ya longo so ifua ai o le ise sengala o ile ai kusa le ya la ua o le ngau kau fa ia ko ise le makua ise laikiki e kusa le ya kusa o le mea la ua fa mau ko wai ia o inga fo ika ko ke kau ma vai ku ia wai o le mea leo ke whea koe. Ke re mai loa. Po le me o wha apongi sa e fua I wha malama o la ko kawat. Ai le wha pe fui le leo me le ponge ve vela. E le wha pe fua au ki rangi makua ve vela. Eoi. Ia ai e ka woso I wha marama sano fui le skeni. Po le me sanga wha apongi sa. Awa o le me kupu. O ngei ranga kimu. Ia rongo winga ka ngwa vidi lalo wha malama. Inga fa pongi sa ia le le vengia kamaro kai ko po no pati falaniko dango le insingia e awa kamanga e fai ma akuelo como ka ale me ko fa ko sole ale ka foi yo la uma e ma fanga ma e ma nu or pongi sa I fa ma la mo ka vale kamba esa or kana si do mo e fai ya le e fai ya yang ko afua mai foi la ia le skolo me ya le o le mo to ilusful family ton tana le tula e to
ua le pa au mai le fionga ia le mai ava mai na vai le nei ia se tofi ia ono tuli ni si o tātou whātaladonga e o i le ofiso leo ia antonu e mai antu leo Samoa ia ona mo me ile o tātou tala mai Samoa o le nai ke le mangonga i le maukala o lo mo mai Samoa i le nei fo i vai tang ia le na awina antu ni si o tātou tala ia ma le lava mo mai tai o uma Aoauli mafiafi mai le fionga ia ngalma le mana tipi au tanga vaia ya o se kala kuranga ngi vanga la a mai anga ko fa salonga fa pisi ni sine ola antanto want to say that ni sine yo antanto wafu o fontuanga matima inga maitina ile tawanga o lo o fanga solo le timide ala radio Samoa le fa ile tanto se ile afols fulmalua ile Aoauli antaya Sunga, o whenga whākau e lo kawale fō maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe fōi mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta avale ma pa utau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ainga ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, Q cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Wa yei nei le la lao le Bluebird Lumber and Hardware i Mangile. A wa wha tau molo a inga i Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa faufale. Pusa aisa o ngā umu TV moenga. Se tino forma le telo o loa ese. O wha tau umai mawhaiona tutongi le tātou ofisa i Mangile. Ai piki i whale o loa o le Bluebird i a pia vai tele po sa le longa. Walau noa le olua tasi lima ono tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu fafa. Pe emaili le info@tlmarketing.co.nz. Moni si whamtalanga. E toa tele fafine e a mio le lei la tō. A oe, ua fasilisili oe ai lato uma. Le whana oe, ua latsa mai le aso whapitoa o tina. O le asa o mea lofa mo lo tina, e le aini upo e whaananu ai le alofa o le tina, o le pae ma le auli o se ainga, e sili lona tau i penina. O le tau vanga le Radio Samoa mo le nei tau sanga, e sa o le lei mam. Tamaiti, po e mai se video a mam a o ia fautua i le tupulanga. Ia 2 minute le umi o na lafo mai lea i le radiosamoa.co.nz/mama. O le a whaia le sei i le aso iwa o me i le afo le sfulua. O le a maua ese mea lofa fatsa o waa mo le tina o le a inga. E tatala nei lo le awanoa, awa e te fatsu ai. Ia manu ia tele le aso sa o tina uma o le lalolangi. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. Beona whaia tula tala stimi o sola, o lea la tātou wanga i antu, se i sila i whautuanga, o tima inga, langa tō i leo whiranga lo tina, tonu e maua ia se tātou ai, le nei vaenga o lea Aoauli, tātou wanga i antu lai i lea fo i le ngōra kako kala leo ke vai e koe lunga i, musi mai ala mai mo mala whaafunganga, o le tātou sui tau wā momone o le tau wanga, i le nei fo i tau sanga. Talofa o au o tina faaula tam fai atu se sao lo matua po kalame le tio Samoa le nei tau sanga fautuanga mo o tau le whanau talavo ina ia manuia o tau lumana o le mea mua ia ea matau i le atua o le amatanga i o mele le malava a e matau i le atua tele yo melele fai le tua mo oi lua ia e ava fa longo yo matua e fa leva ai aso o lo so i fu ai lunga le nei fonga ele a o le fuse ato to ai o na me uma fa nau o le alofa le o lo na winga ia e alofa ma e matau i le atua, ia e alofa na e ava i o matua. Silio na e alofa ai sosetasi, ia pei o oe lava i ati. Oe, whamanuia le atua i ati o tolu whanau,
Ia le leila whalongo, ma ia e talia whautuanga. E manu ia ai lo o langa mo le lumana. Ia whamunia fo ile atua, ile leiti o Samoa. Amunia fo ile atua, lau whafonga anga Samoa le nei tula. Manu ia tele la sao tina, soifua. Ona o Yesu. Ole na, sui tova mua nai pe ole whafonga tu iai. Vai foi, a wina tu le si sui tova. Manu ia tele la sao tina. Happy Mother's Day. Se au maya o upu o leola e malo si ale aina o o e tina le sui va aia o le atua sina o nei o pa ai longai le aso pa akitso mo o ena e pa amana tuai e sili sili o lea uma Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Ilangi le malanga ile mapanga ngalo ilo tawaso pa apitoa Naitina oi mauta ngase matutonu o aina ya lo pale tua ia mawa lo soiua Sina foi o mapatia Imaputanga wavala vala Alofa anga esilo na momoli mo o Elena Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina wasili oi Ute alofa yate oi mai leta ele Olo ulo toe Olo uola oi Olo ufatu oi Sina uma o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina wasili oi Ute alofa yate oi mai leta ele Olo ulo toe Olo uola oi Olo ufatu oi Sina uma o Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina
Samoa Sina Aouli ngawa Sina miolele Ja, ik voel me hier nou, zo ja, zie we van Aoauli, zie je ding van Aouli. Ole so tofile ding ole so van ole ding maar zie dan me lua fe lua se follow male lima. Ja, veel lu maar jullie wel mail sweet to valo na lu le to mai. Ja, le video voor de ding van alle tanto programma wala. Ja, le tovanga mole sound down sana van tuanga team inga ja bo singa fasi okay for ye lese okay la po akeli. Ole shoot valo na lu la ne you see mai la fa funga. Ja, ma la mai mo. Me fai pala o. Falongo mas kai mafale mi pula. Akau kala fai a onga la me fai. Ma pungi mafalongo. Te koero fai ai. Runga leo. Da ko inga ku ke moko. Ma ko. Ai le malama se maka o pula fa malama se ngo ai ke fisiri ai. Faya onga. Fisiri faya onga o nge fisiri liska mai ki ke waya kiringa ele malama ai. Sina la me fai. O fale la loma ai sala ku sala ko kala sala saban. Ai o se maka kala me fai. Slow. Ai mga misi me cooking mai riska mai kikilala upe fai. Mole. Uma fa nga fa fo ilala upe fai. Fasitsai. Awalea. Pepero. Awalea. Awalea. Faikala. Awalea. Famepepero. Mga mielea. Famaongi. Mga mielea. Kumama. Famaongi me ikea. Pule me akele. Ole ave makuaya. Fale bole me ayo aso le nule afo na mayo bolo tsoye tsoye. Ai ar se fai on se fi awala me fai. Kui le fai ko kuli mafanga le ngang fala. Po mai o riska mai kikilala me fai. Kale fai a onga. Ai lo le va o e malea. Mai kiki makua. Ye lo le va o e malea. Fai a onga. Lele. Ai alu. Ye mga kua ai fese me le o ye ka. Makua. Ai fese me le o ye ka. Makua. O Yesu e lo lu mga ai. Oa. Mafuanga nga lang ko wole a onga. Ai fi ai McDonald la me fai. Fama ai le makol pengi fama ai le makafafang. Nga. Fama ai le makol pengi fama ai le makafafang pe ai lo ke fi ai me le me fi ai McDonald. Ya. Kau kua ngala wa. Mio. Kau kua ngala wa mio. Mga miela mio a. Pulia. Mga miela mio pulia malea mio falo alo. Fero fala nga mua. Ainga. Ainga. O kukongu ia o koela wa mio. O lea onga ea o elo mafau. Ia, ai mai, ai ro inga maraka ku sole. Te ilole, te sila fia o ele nge afu. Ia le tanto sui tau vale. O le tali mea le whana, se pei umana vo o toi whaalongo ile afu ile ingo. Ile salamo e luas furu marko. Ai pe maanga iarka koe o kuita, se koe roku kasia, ngal koe kasia rea. E onga koe fo i meila, ia rea, whamre mole halo, please. Falongo mas kai mafale mi pula. Akau kala fai a onga lala me fai. Ma pungi mafalongo. Te koero fai ai. Runga leo. Da ko inga ku ke moko. Ma kua. Ai le malama se maka o pula fa malama se ngo ai ke fisiri ai. Fai a onga. Fisiri fai a onga o nge fisiri liska mai ki ke waya kiringa ele malama ai. Ai o lala me fai. O fale la loma ai sala ku sala ko kala sala saban. Ai o se maka kala me fai. Slow. Ai mga misi me cooking o mai riska mai kikilala upe fai. Mole. Uma fa nga fa fo ilala upe fai. Fasitsai. Awalea. Pepero. Awalea. Awalea. Faikala. Awalea. Famepepero. Mga mielea. Famaongi. Mga mielea. Kumama. Famaongi me ikea. Pule me akele. Ole ave makuaya. Fale bole me ayo aso le nule afo na mayo bolo tsoye tsoye. Ai ar se fai a on se fi a lala me fai. Kui le fai ko kuli mafanga le ngang fala. Po mai o riska mai kikilala me fai. Kale fai a onga. Ai lo le va o e malea. Mai kiki makua. Lo le va o e malea. Fai a onga. Lele. Ai alu. Ia mga kua ai fese me le o ye ka. Makua. Ai fese me le o ye ka. Makua. O Yesu e lo lu mga ai. Oa. Mafuanga nga lang ko wole a onga. Ai fi ai McDonald la me fai. Fama ai le makol pengi fama ai le makafafang. Nga.
Whamaae le makalping, whamaae le mafofau pia I loe ke fia ai mi lema e fia ai mi tanu. Ia, kau kua ngala wa Mio. Kau kua ngala wa mio, mga mia le a mio a. Pulea. Mga mia le a mio pulea ma le a mio whaloalo. Whero whale a mua mua. Ainga. O ainga, o kukongu ia o koela wa mio, o le a onga e a o ailo mawhau. Mawhau, ia le ngā a tātou sui tau wālona lualeda. O te loen tau miu mile tits, ai le leilo a fio ane mai tala o ne mai moa. I lunga le Facebook o le Radio Samoa, o na ia tātou sui tau wālona tas. Ia i li taina li tūlai tolu le Aoauli de. Tio utina lele, e whai ai nei a uwhainga. Lo usulu whainga oi, o te maloa inai o lima. Sa e tau si mawhawhai lele tai a o ola. Mamali e pe ale a o sa utau singa. E te ala uso I le sengi sengi e ngā o o. Si o ainga masi au whanau nei whalolo. He te talata maua nei o uola to I lalo. Mama o ele ala o lo ufina umalo. E te taungata nai penina. Ia fia fia oe ta apetaitina. Oi oi mata o le wheangainga. Si au tau tua e whaangalongata. O whainga ta whaafita uli e tele solo muli. Le munga lape malulu e tele whaafiti. Tangi le vau saili I le tai tuli vai le ali. Si o utina ua o potoilo ua fulingi. Lo utina ia e alo fangia whaamanga lo ita. Ua o tofo I le sua mali e o langua o a inga. Lea sune o te taui atu ai lo anga lo wha. O oio lau pele o oio lo uau o te tau si aina. Ia whaale atua, lau whautua. O oe ole ola, o lo ainga. Ia tō mai langi, so manuia. Tau whaamanuia, mosi au tama. O lau tātua inga, e tawhi ai mala. Sufu mali na today mati junior vailua le rivainga o le Aoauli ma le pese sia o tira e te wula tuaia le tātou sui tau wālona lua. E pe on tunu mai lana video le tātou ofisani o lana tātou watu. I le vainga lona tonu pura sui tau wālona tonu. E le au tātou tātou tala I vai whanua ngana peritani mantala I tā longa usi mai alau whaafunga. Malau mai mo. Te wa ai maulalo I tangata mama. E tutusa I tātou uma. I le sila whanga a le atua. Ia e aloka atu I o tua oi.
ia pei o e lava ia te oi vai final whapea Fai. No unu ue. Kikiro this side. Awa te wa ai maua lalo I tanata mama a le atua. Hey, whakumui, waido. Wait a minute. I have to whakumu my older and then I can, wait. Whakumu mo whai ai ia maua ngā ruenga. Ko asu e lera kenge muri, waido. Ai leo ki o se fi fai tini ka o lukai pu. Awoi, ka fiola e, de na rolangi e. E va vitai mama. Okay, lo nga wai lo le ya la wari nga Malaysia wari ide ma fuka maringi ya wodi. Ya le wingo la okay, va vitai tele, ma we la sound tina.
In this update, the Prime Minister is defending the government's changes to pay equity laws. Protests are planned after Parliament passed a bill halting pay equity settlements and raising the threshold for them. In Auckland, Chris Luxon standing by the changes. We are making some common sense amendments to make sure that actually it's focused on what it should be focused on, which is eliminating sex-based discrimination, not bringing in other labour conditions into those conversations. Labor is looking for cross-party support for a bill requiring more reporting around tobacco lobbying. Aisha Verrill has put forward a members' bill to ban anyone with past or current links to the industry working on tobacco policy. It would require those working in tobacco to disclose lobbying each year. Verrill says a public register would let Kiwis see any conflicts of interest. This increased level of transparency sets out expectations in black and white. It builds trust in government and ensures New Zealanders' health is protected. Master electricians are taking legal action against liquidators over unpaid subcontractor fees. The Stanley Group of companies were placed into liquidation in September 2019. Courtney Winter reports. $2.1 million, which Waterstone Insolvency say is absorbed by their fees, despite more than 200 subcontractors still being unpaid. Master electricians and Wellington-based legal firm Ford Summer Lawyers are now taking the 5-year process to the High Court. Lawyers say it could set a precedent for construction and subcontractors. Banks Peninsula's state of emergency remains in effect, with warning of more severe weather on its way for much of the country. Orange warnings have now been issued for more heavy rain for parts of both islands over the next 2 days. Christchurch Mayor Phil Major says the state of emergency will be reviewed again at 4. One thing we are worried about is the rain tomorrow. It's not flooding type rain, but it's rain that could have an impact on a number of slips that we've got over there and just make things a bit messy. That's news. In sport, funds being poured into content creation and the NZR Plus streaming platform are one of the reasons behind the $19.5 million loss from the national body. They've highlighted those costs and foreign exchange turbulence as reasons behind the loss. That's despite a record level of income. Ruahei Demand has been named 10 in the Black Ferns side for their opening match of the Pac 4 against the Wallaroos in Newcastle on Saturday. Coach Alan Bunting has opted to give his co-captain first crack at first 5 this year, leaving Hannah King on the bench. And the New York Knicks will head home for games 3 and 4 with a 2-0 lead in the NBA Eastern Conference semi-final against the Boston Celtics. Le nau whakawhanga tiro o se whakapongara o tala I rei wharoa ngana Peritani ma tala I ta alonga. Le ni vaengo la so ina ua whamala whameru tau te enele I tūlai. Tolu whamalo tui mantua. Elanga te leo am tawaru umalenanga I antua piki mai le whana wa onga ele tua I o onga. Le ni fo ia so tofi tala o tamai tio me o tau. Mai lea onga le ni ia so whamautu spa utono le ta vale taunu I le ainga. Sui o fua onga whaisau koma whaisau mea ai. Sound way to Pologalame of Silver Charlie, Langlo in the Balosi, le Anko Sprint, Simo Yemi Tiafu, or le Anko Anti, ya Antoine Maluso. Langayan Tulpuana Nemo Aukilani, or le Family Official of Tau, or la Papelona Mafaiti Munga Motolava Solo Wanga, Masavili Mailing to Iman Tui Sasai, or the Man Lulu, it's a full of feature Tikeri, Mangoto le Lai, Afolima, Ele Fiafine. O le wenga mala soan tai mo au ki lani o soan le lai leona minute te ai le fitu I le tai au. E mamawhati munga e mai whiololo I uanga I taimi o le Aoauli ki lea mai le poa tai au. E malosi langi mei o savili le soan tai mo le tui sau I le tui man tui sasai. E o antu le sao sao e no fuanga ta lai lai le iwa se fulu kilomita le tu la mai. Fa solo inangi mai le tui sau te sifo I le fiafia tai au. Talavan tui a inga wame masani Samoa le venga nei le tātou tala o le taumo o tau e le nei fo I Aoauli I langa I antu le poana ni mala soa tai au. Momo antu winga o le tau o se vaenga wha tupla ia o whatai inga o savili mati munga o lo ta oto pei lunga o Samoa wha tasi e matimu wha pema wila ma whai tili. Pe tai o au ma lo losi o savili
o le tua o loa o lo ufiti ai Samoa. Lapta inga o timunga mamafa o lo whaamalo si e pia mo lauwhanua uma o Samoa. O lapta inga o lo longa mo o lo whaamalo si e pia mo vaitafe uma. Mano fuanga ea a fia ngofie, ya antoaina ma fautuanga, mo savili mahalo si o lo whaamalo si e pia mo lo tātou tunu i Samoa. O langa i antu le poana ni whamalo visalava ai tau e malo losi ma whaatau savili i taimi o timunga. O le aso antai au i Samoa le atape solo ai timunga mai ona mamafa e malo losi ma whaatau e alangi mai o savili. Tulanga dai pione e winga o le tau i le soma le so antai au mo au kilani antoai ma Samoa. Radio Samoa tasili mai batolu Radio Samoa. Tasilima tu amo. La lele oe inu ole basa.
Silly, silly, low, loto. Vivianga mai a wino le nivango la Aoauli ina ua se fululua nei minute wa te anili tulai tolu e mo lo mo tanto filo inga mo talenga ya luia pira pelananto le tutua mo le undanga City Kasi Dai Lincoln Road I Henderson au kilani sifo vivianga e o mo le tanto filo inga le rifo I vayaso lumara yela sountina mo le talenga luia ma lo sui fuma langema. Ia, vai ane le fonga se mandu fa malo fa aftai le tafilo inga fa malu fo le mo tafilo inga le vai aso no le pisi e fa fela mo le mo le tafilo inga le foi vai aso ia ile nga fa alo mo lo tava tele o te fa felo I tuai le pa I maulunga I tafa fi o tatu atunu fo fa fo tapo mai lao monte le ngante le o fe lavo le me o au tel tatu fa sala longa ia o folo fa tu la o to o no le nei o au lungia pita perenanto ia e vai malima ia na tunu so se vaenga te mana bia se so swani le ngan Samoa ia mata fa som ta tel no fa tal fa te ingon ta vale a wai pe na von fa ilo tu te lo temi o le utatu ia vai nga ta o timunga ia male malulu ia o mana bia fo ta vale le ia wala vale so ingon nai fa na wa o ga tono fo le o ia a mai se au masani ainga ia to fa felo ia tfo ila fa nga venga le tua ia lo fa pena la von no talo multato nga venga se manu le nga fa alo Tanto te tau whai wha ma lo lava o man tau lewa tolu mai wanga I le divango la Aoauli la va ia fo e ala ma se o lunga o le awala tele e ala le tele se wha matalanga mtiloa o nawa levana e tapena mo le sautina a wa lava ia le wha matatuina I le wha ingola riva ya sa misele rima sina lo na lima o me o tanto o lia le lo fo le tua mai so vira ngalo a ulungi mo le atu le nga fa ftai se manu I le nga ia fia ona o le mai tawina le nga I me na tina e faita vale a o le tina ya Elena samlanga mai ma tal sanga mai se ta vale motion tina mtua ia ma o le so yo le fa I wel nga venga o mo le fol ta vale fitau le ma le tina ona o bawalunga ia o mawalalo tele ta vale I to la le sa to sa ili ai I sta vale mo le aso tina mo le atu le nga fa ftai ia e to tele alma malu le tunu o lo auto va mai ia mfatino fo elantu apalai nei vai aso mai salto e vai aso nei la sotina le sa ia e tamo fai mai lavo le mesili ina ia mfai na mau ai se ta vale mo nei mata ia o vai va ata to finance ia mfai on italian tu mo sta vale le ia wala val fe avia ingo to tina a wa tasi fo alo to waso fa to to sanga e pe on fa la ulo ile aso sala aso nei ile nga fa lo se mo le mo le tu nga fa aftai e ui anta mo mau le South Auckland a lo ba ia level to telo ila tolo anga mai ai ma vala mai tanto numero ia o lo fia na bian so swani tulango tanto finance foi le o ia nei tanga o fa le tonu ia o le ai tali le ia lava ele ia se anga e South tali tuali maina o le lava lo mau tanto lonely fatino foi tanto ta valo le anga fia ia o nei tina uma lava ia sa fatino ta vale pe amal to fa ne vai aso ia o le o fatu ia il te malo pule lima se lauta la o le vauta foi fua fa tau me ai ia so swani mo le asotina le ngante le ia o le foi tal sanga mai pe mona I que aspect so swani il fatu vino o fo le asotina ma dai tau mofutanga ia o le fu tu ina il te tolu afita la ila tu tavale ia o le nganga fa aftai le o no lo fai ana tu na imliao tatu ngal vengal tatu lava ngana ia ui o tau palangi ia tatu foi fai nga fa sambo fai ana fiu ia wala mana selen fa popo tele ta vale la popo fo wili o lo mo ma tanto fo wili te usanga le lei ta Toyota Hilux o le Ford Ranger ta vale nei o lo tool te mi nei ia ai mai se ra foto en fo lo ia nei hybrid o lo fa pena fo yo na tele tono tanto lo ta ia ai mai se tanto van mo nei ai ngala to tele nei fa nau ia fa solo mai tanto ta vale ti tele ma no ai ta vale ti pe amale lima full ta vale ia fa ia lo filfilinga la mia tanto finance ma mia lava tanto paperwork samul mole tolu masina bank statement lua pay slipi mal tanto copy license e on fa palasi mai lo lepe vala mal tanto numera o lua tasi o valu fitu lo lua fitulua ia e te mau ia le tu mala o nanga o ngie le au mal po
ia ele mafai au na le tali atu lau telefoni ia e fitu aso le vai aso ta te ngalu ai ma le numero company o iva lua taslima valu iva lua fitu ia ma le tatu website na mfai ona open na mata ile tino tulango ta vale ia matau o lo ia o le sirica.nz o lo ia le tatu website ia e sosoniane a walava lo no silfia awa te popole o lo vave tatu finance o lo mo foi tatu pemeni po a mata tu le fulu fulu ia se fa solo atu se lau o lo atu fa tasi tatu ta vale ia ma le tatu warranty ma le insure so soani e kava il ta vale pa fa le tonu lunga le wala nisi monisi va mtalanga ia fa so ta mai tatu numero ma le tatu tu si le nao le tasi lua Great Lincoln Road Henderson fa sanga le la me metono e mau ia te tu ma la ondanga ulia ma la fa nga venga la manta fia e taliatu ya Samoa ile nga fa alo manu teleina ma ia manuia tele la sotinase manu nga fa alo le fia ia manuia foi lo fonga la fo wal fa iwina por kalabo de yaso foi fo mai manuia Samoa la o to ona o mia lungo tanto wale si fa la fa aftai so i fo mai manuia ale to fa ia ruia pida peladanto o le city kasi na ile jasi lua pa jasi tolu fa Lincoln Road na Henderson au kilani sifo so iliane so sai le divine le Aoauli ya wala nga tule le fa ngole o le neva yaso ya mi se le fa mo twin o le sa o tina Tasilima i fotolu amo Radio Samoa. Tamai tu fa molfu spa tono le tavali tono le fale sui o fua onga fai wa susu fa mango leilo ulu vai lo o fu mafan fana fai sina mailo sa mai mol tanto programa of sit batali september le o join mama. They can come take it all away, break your heart by the lights of day, drown your love in a distant bay, so lonely. Yeah, see the ships headed for the rocks, see the time ups and over the clocks. There's a light shadows on the rocks that saves me. It saves me. That's why I wander and follow la vida son on the night when it takes me just where I want. That's all I want. La vida son. Miss the beat if you close your eyes. Every night wears a new disguise, and I live when a new surprise surrenders. Yeah, feel it all with a willing heart. Every stop there's a place to start. If you know how to play the part with feeling, I'll play with feeling. Yeah. Why don't you wander and follow la vida son on the night when it takes you just where you want. That's all you want. La vida son. That's why I wander and follow la vida son on the night when it takes me just where I want. That's all I want. La vida son, son bleu y suivons la vida son. Dans la chanson, c'est toujours la vie qui chante. La vie qui chante, la vie dans son bleu, et suivons la vie dans la chanson, c'est toujours la vie qui chante, la vie qui chante, la vie dans son. 6, 5, 1.
But you got a girl, me, oh my. They got a girl for the hero down the bayou. They sit on the sweetest one, me, oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dope, found dope, place is buzzing. The game folk come receive on by dozen. Dressed in style, they come walk wild, me, oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Down, far from town, get in the field, and you'll catch all of these in the bayou. Swap these months by a bomb, what's new? Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. They kicked off, feel for jar at the gate. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun.
Fianga mai le au lako pi, pola kala lako pi, ale Aoauli malamau tele sa la whai mala fianga o sa le lo longa. Tau whansia le tau whai hama tabu o Pati Junior sa lima wa afton nele tulai tolu. Stimulou tau mauna wada tulo silma jali mole whada wa onga le tu wai o onga le defo ia stofi langro i de malosi el fale o fulea o le Uncle Sprint semo i emi tiafu ma ofu ma whana o le Uncle Auntie Anto ai maluso. O le wha sisiranga tāwala rei e fia au rātu, ia wala wale avroa lo toi, le i au ria raso antai le lofo le tua. O le tātou tau vanga mo le aso sautina, ua whai ngoina e sao le lei mam. Tamaiti po e mai se video mam, au ia fautua i le tūpulanga, fautuanga e mawhai o le whapea, wha mua le tua i so se mea i te whaia, ia maua pea le ava ma le wha anoalo i so se tangata, aua e te dau i lau telefoni, whai ma wha malo lolo ma fau. Tō anga e te talo e whoa i mai le poto, po le alawa le fautuanga, po le o te lo matua, e sau mai le alofa, ma le nau ia e maruia. Lo me du le omi o na lafo mai lea i le radiosamoa.co.nz/mama. radiosamoa.co.nz/mama. Whai ala se i la so ante au ba tātou waulia, i le afo se fululua i le Aoauli. E maua i se mea lofa moliti nā ole a inga. Tala le avadori te videi, aua e te whaatuai, ia maru i tele la sauti nā, ole lano langi mai le pulenga malau whenga luenga le Radio Samoa. Lango ina malo si le tātou vanga i le reitu sanga, e le tuisa mau Manhattan, i le iwa fantasi a Dominion Road i Mount Roscoe,
o ringalo ia to la to dina ile fia tai hau. Aioi, awala wala whaamara tuina, molea society na. Le BFF Boutique, le iwa lima St. George Street, I Papa Toitoi, la e mai le Pacifica. Ta noa I le tasi lima iwa o ne hanga moli o ne hanga. Te le pa uwa bitomola society na, maua la e, ia po tops, luas futa la fast fulu, ia anto ai ma le lima se fulu pasene discount. Anto ai la ma le Sweet Secret Cake House I le Tolu Station Road I Marurewa. Ia ma isi antato ranga ia le Otahuhu Beauty Care I le Level 1 Tolu Lima Fitu Great South Road I Otahuhu. Anto ai ma le Eveni Pacific New Zealand I le Tasi Galta Drive I le Malaiva Lele I Manukau. Ia o nei tutoe levdo manua o le ia ka ko kaimi I ngangi ke wa umar ka ko kaimi. Ia o ngale ai leo se hava noa e tutoe mo le tauvanga na ole a society na. Ioi. Ole wutonu miru tau te ai lafal tonu. Tamaiti sa vai le tanto por kalama visili matai.
La lova Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu. A wale suia lingila ula ule kio. A eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela Fielanga nga va tala va tula di vango la Aoauli la ia tula fiola stofil dia so vanu. La di masino me lua fe lua lima va tala va tuai. Ya no fa na wala tulu ya lewa tu onga already fo ya so malo to mit ya me o tu ya me la onga ile di fo ya so tofi so ya onga polisa e no fule fale. Ole na me o tu we mai. We fulu. Ya pe we mo umi fo. Lele, ole numero dan to telefoni me feo na tovala abe ole tolu fitu tasi lima iwa tolu fitu tasi lima iwa tolu. Ole wa umana failo mai eli tomichi. Ia ta longa tolu lanta mai nei lava ale manu Samoa. E yelana ta longa faito liale ile va ole manu Samoa maskutila. Fayela basino yulai. Ai luala mai si ta longa ole ta mlusanga ole Pacific Nations Cup. Ole ta alua muaila mafiti ila so no September ya ole si ta longa fa ya Augusto ya lele se ia wa kulai ya Augusto ai le fa ya ta longa ya September ole fisilila o ai le si ang le ta alo male manu Samoa le ta mlusanga ole Pacific Nations Cup se mai le to ofiti o ai le si to eta alo male manu Samoa se mai ile antuno ofitile fa yela tantu talonga la son no September ile pitono la taranga so emeltani ma evala mai la so antaya fa yela tantu se ili jamanti fa yela evan mano ile fa longa usami ile Uncle Sprints bawa ile Uncle Auntie Maleuso I feel it's all lele. Salsa, I day. All in the four, I feel it's all lele. Salsa, I day. Hallelujah. All in the four, I feel it's all lele. Salsa, I day. Salsa, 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 I day. Hello, I sit a fire. But
So for Mali na waino le vaingo la Aoauli ina o toi se fulu fitu minu John Tano le tulai fa polo la me ofsile matali mo le fana wa o le fo I vainga ole a fiafi numero telefoni vela me o to miti tolu fitu tasi lima eva tolu le wele tanto wolo lena talo fa fitu Talofa. o mai oi Mene fastai. ia sai alu la o le dias Iyo wala to mi sa fila o fitu ole reading male math. reading mal math so lanto reading la sa fa ia fitu o le aringo le tusi o e tau man tua le ngol tusi le sa fai tau po le tala Ole sala ale Onano. Wangalo ia e le a fai sa fai sau lanci lau Iyo o le anau lanci le sa fai ole sang visi male math. ma le masua ubana Iyo mana ia lele ia le mea ka wanga manko le lunch a o tae ona mana tua le ole mea onga lele talo fa manuele Iyo talo fa manuele o mai oi mene fastai. tae alu le onga manuele Iyo wala to mi safa ba mato reading. ia ole ana kusi sa vai ko Ole pespake. ole ole Pespake. ia ole ane wingo nantala Ominga kaka. Kaka pososongi si kaka. tangata e fesoasoani isi tangata ma nei ale lei manuel talofa Talofa. ia o ilo ingo O saili. sa ili o mai oi Manu e fastai. sa elu la onga sa ili Iyo te visa tala po antu mi sa fila onga ba mato science male matematika. science o la le mi sa file temi o le science We learned about plants Yeah. o a vaenga tau o le mele o le la Pangalo. he malo sa ili a le aingi a o le la a wem finga o la la yeah. If the tree doesn't have any roots, can it still grow? Le ai. Ai ale au ke le ma whainga whak a kipi me fui le mai koko. Le kipi mai le la pe a la ko fo ia. Ia lo anti la ko whaki mai le pa au ke le sia inga i le whango ia mai koko. E ma whai Ia. A le ai se la e ma whainga o la. Le ai. E le ai. A le ai se vai e ma whainga o la. Le ai. Au le ale mea tā ua le maua me tā tau mai le la. Ole ea. O le a? Ole ea. O le ale koi ngā ea le manga vai kāku. Oxygen. O ke seni. A o le ale ea le mana vai tā tau I whafo le wha ngai la. O le? O le CO2. O le hafo I le wha uminga o le CO2. Carbon dioxide. Carbon dioxide. Oxide. Ia. Wa wa ile o le ala ulanchi le sa fele a ngosai. E fai so lunch. Ui. Ma ai lunch mai le onga. Sa? Ma ai lunch mai le onga. Ia o le ale lancho le a ngole sa. Ole alai so merkali. O e ala sa ko fo ko le sa marka. Ma ia. E ma e fia wa le sa marka le nga ile. Lua. E ma penga umali sia ka male ma se ngo wanu mo mori ka e o ni sai o sai a lule lunch nga lule ala mala lunch iska maki fo ye le fia ai ia nga lua le pe ko lua nga lunch ia e uine ia ma lo wa fa ia o ka wa nga le lule au fa longo le me le fe me fa ia on nga e sa le fa ma tala le to fa e le fa penga lo wa ko e ka alo
ngalo I mau se vai ngalo mau mea o ngan whale au. Lele, ole sili. E lua ta alonga le man Samoa le ua muti no. Ole ta alonga skoti lani, ma fiti. Eila ma le ta alonga, e whai mua mua. Aile I whai ala ta alonga le man Samoa. Ma fiti, whai ale o I tauranga. Oi la le au le ta alo, ma le man Samoa. Il ta msanga le Pacific Nations Cup. Lele, fitu? Ioi. O ai le si au le ta alo ma le man Samoa. O le kongo. E mo ilo kan? Ioi. E le visu ilo tan? Le ai. Ma, ne ia wha, te fitu, e ni ta mea onga whai nei le fiafi. Ioi. Wa mea onga na lafi. O le whaikole ko se mawhaini. Whai, tau ma saini, e ingi spelling words. Ioi. E fia. E lua. E lua, ngane lua au upo e whaika. O le paloni male. O paloni male. Ma cheese. O le pepperoni ma le cheese. Ioi. Ka masa sa o whai loi ko inga kawhia, ai e se pizza. Wa me take televi tu le vala au mai alo va tu mo e fa ngolo me tan tanto sei welo. Kasai. Manuel ding e fiafi Manuele. Ioi. E mo I o konga le ka ano mana manjam. Konga. Oi? Konga. Konga. E te tauilo o fefa I el ta alongana. Le lo. E gerilo, e fai tonga. Maua mai, maua mai. Manuel. Ioi. O fefa iai? O tonga. Ia, e inka mea onga vingi. Manuel. Ia. E inga mea onga vingi le fiafi. Ioi. O ang mea onga na lawai. O le science. O le science, ia le lei. Manuel tele le fiafa, tele wala o mai puero. Ioi. Nā lo whantu mo e vai tātou se I tai au. Sa ili e sa o lau wāngai. Ioi. O ai e tā anu mana mana Samoa. O konga. Whewha iai le tā longa. Taura. Se o fiki ngai whai tau ranga ka kwa longa. O whele whele tā longa ngā komako. Kereilo. E whai konga. Ane mo ka ua ngi ianga ka umai sole Manuele sole. E inga mea o ngai whai ngire whiawhia saita. Ioi. O haka mea o ngā ngala whai. O le matematiko. Male. E le se English. Taunga. Ngā matematika. Aia. Nele. Fia la ka lanche kolu e ai kaya. Ia le sa ili fa fonga me tai po yo to le man man se I welo. Ia, fastai. Tai na mala mai ala fan tu man wil de ye fa. E mai ka wala vale lunch. Yo le me ka wanga I se me au ngai ke mai ka wela. Ari to. Se man ko le. Ja, tanto facilità, ola tanto vuole programmi o le think committed. Tony mai, ja, on tolunga le tanto programmi. Le nei foi e fiafi o le aso tofi va dia tu mantua. Le na fa avno inal temi vala o mai o tole fana. E le programmi nei usili, matani, langola mi malo si le fale ofu o le uncle sprint. Se mo i mi tia fu le uncle anti, ja, ma le uso anto ai ma ofu ma fana. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Chris Spielman was a professional football player in America for 10 years. He's famous for his strong, aggressive playing and tough tackling. But just before the 1998 professional football season, his wife found out she had cancer. So instead of playing professional football, Chris Spielman chose to sit out an entire year of his playing career so he could give full-time care to his sick wife. His wife is now doing much better and seems to be winning her fight against cancer. A year later, at the beginning of the 1999 football season, when he was finally returning to his professional career, Chris Spielman injured his neck and back so badly he was forced to retire and stop playing professional football for the rest of his life. Think of the sacrifice and price this husband paid to take care of his wife. He'll never play professional football again. Yet Spielman told news reporters that he gladly chose to stop playing football
so he could care for his sick wife, since he loves her and their children much more than his career as a professional athlete. He said this to reporters: "I told my wife Stephanie that I want to be the one to take her to the doctor for medicine and treatments. I want to be the one to hold her hand. I want to be the one to take care of our kids when she can't." It takes a really strong man to let go of his own desires and dreams so he can take care of his wife and children's needs first, before his. But that's what it takes to be a real man of the house, that our wife and kids need. The thing is, we don't naturally have that kind of willpower and inner character to always deny ourselves so we can put our wife and children first. But that's what a real leader does, is serve the ones he's leading, whatever it costs him. You see, God showed us the perfect example of a real man and leader when he humbled himself and died for those he loves. And Jesus will give you his same power and strength of character so you can become that kind of man and leader of your family, willing to do whatever it costs you to love and serve your wife and children. That's the real man of the house your family needs you to be, so they can have the secure, happy life you want them to. So why not ask Jesus to take charge of your heart and character every day, starting today? Just think a minute. Ole, tåler hvordan på kalamele think a minute more time to malavala di vang ole fia fifa to yen to man to malifa now. Ja, to yen of a mile di for ivang ole fia feel it time to polkalame. Officially matali tuli to maila woli antao. Ole fa pelona muai. Ja, le fa abu pongam muli. Ole polkalame di silmatali ile nei for ivayas. Ba yo me on effect to miti. Alo chile han to mo to fa time man to mal wheel fia fi. Alo fa to soifo. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Ja, ole waan to famala for minute John Talo to life Samoa va to tell him all the time to mafutanga. Ja, maar daar wil je een relatie jullie mee voor die vijf al even. Ja, vissen gaan nou wel ook maar niet heel dan toch maar. Tangai potole tot hij voor Jamie Versace jij laten wij. Tot alle to so formal baan to aan jou. We zien fa ilo monu ai leo to no le polgrame. Ola gaan geen voor 5 maanden jonge jaren en to sover. Bij mij atala maya to do baan swika malela lolangi ile to life file. To ono Fofogamua. Polgrame ni ole ma Fofogamua. Maar wie le fiafi aloven tele aan toe. Ja, maar fijn bali ja, de song ngau kere voor jij. Ja, tanto umaya ave taxi. Wa mai ka ko. Fiang ya wa overcharge. Is overcharge la po kere voor. Kau fa winchi lagi. Zo ya pe. Wala banga kupi, ya la sanga su hanga kupi. Emalanga ngisila no kala yake au eke koe fo imai. Ama wala ko kogi vai ya suka ikasi ma eka ngai la fo mai. Ka fa ama vai songi aku songi mai ma essay bye bye. Ako le masinga au oe Teresa wa ese love vibe. Movili ya ile kaya po ai li kai. I imply mai ile leva ole po wa ngale good nights. Boa e winga game ya kinga ma yolo ufai ai. Koe fo imai nye. Mamuo elele kai faingaka ue mama wakulava uki walelela I don't know I say wasili ailo kalinga le kama fukanga uke ofo ilole alofa iyo maka
mole like lisa nga umusu kele ai post ako o story nga lo maka ekele feel like find my nga ke PCI over ai kusunga nga ke online hey kai fai nga